zuqc maaiz Yesu ganh gauh jienv yie. Ziouv daaih nyei hnoi taux faatv ganh goiv hnyouv maiv dungx ngaih lauh. Ziangh hoc taux maiv zuov mbuo haiz yietc dauh. Cuotv liuz Yesu maaih maaih haaix dauh haih duqv bieqc mingh taux Zaangc Diex mbuox. Cuotv liuz Yesu maaih maaih ganh norm mbuo haih bun mbuo duqv njoux. Kungx maaih Ziouv Yesu nduqc dauh ganh hnangv bun mbuo duqv siang-ziangx maengc. Ziouv hnamv mbuo, ninh cingx bun nyei ndoh Dorn daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Zunc dingc hnyouv sienx Yesu, maaih lungh hluotv gan jienv Ziouv mingh, weic zuqc maaih Yesu ganh gauh jienv yie. Ziouv daaih nyei hnoi taux faatv ganh goiv hnyouv maiv dungx ngaih lauh. Ziangh hoc taux maiv zuov mbuo haiz yietc dauh. Cuotv liuz Yesu maaih maaih haaix dauh haih duqv bieqc mingh taux Zaangc Diex mbuox. Cuotv liuz Yesu maaih maaih ganh norm mbuo haih bun mbuo duqv njoux. Kungx maaih Ziouv Yesu nduqc dauh ganh hnangv bun mbuo duqv siang-ziangx maengc. Ziouv hnamv mbuo, ninh cingx bun nyei ndoh Dorn daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Cuotv liuz Yesu maaih maaih haaix dauh haih duqv bieqc mingh taux Zaangc Diex mbuox. Cuotv liuz Yesu maaih maaih ganh norm mbuo haih bun mbuo duqv njoux. Kungx maaih Ziouv Yesu nduqc dauh ganh hnangv bun mbuo duqv siang-ziangx maengc. Ziouv hnamv mbuo, ninh cingx bun nyei ndoh Dorn daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Ziouv hnamv mbuo, ninh cingx bun nyei ndoh Dorn daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Za'gengh yie mienh mbuo yietc zungv oc. Aa Lai buatc yie souv jienv naaic mv gorngv waac, za'gengh yie mienh mbuo yietc zungv oc. Bun Aa Lai jiex mienh jiu tong nor, Lai caux mienh jiu tong deix maah. O, za'gengh yie yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz yaac fih hnangv nyei zorqv yie bun taux biei dauh fin-saeng oc, yaac Fuqv fin-saeng, Guoqv Liemh fin-saeng, Kaeqv Fuqv fin-saeng caux Zanc Fin fin-saeng zorqv yie oc. Fih hnangv nyei, zorqv yie yietc zungv oc. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Lengc jeiv nyei oc, Guoqv Liemh fin-saeng lauh deix mv duqv daaih caux yie mbuo buangh doic yiem naaiv. Aav dangh yie mbuo oix zuqc bun fin-saeng maaih qangx gorngv waac camv deix oc, caux yie mbuo jiu tong. Mienh muoz aac, a'hneiv haic zingh mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic, buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Yie mbuo biaa dauh fin-saeng daaih duqv nzoih nyei. Fih hnangv nyei oc, a'hneiv zingh mbuo bieqc daaih buangh doic yiem ih muonz se yiem naaiv 10 hlaax oc, 10 hlaax 31, 2025. Mbuo mienh muoz duqv bieqc daaih mv dungx la'kuqv oc, zatv fungx bun mbuo nyei jiu-baang doic, chia sẻ bun mbuo nyei jiu-baang doic yietc zungv bieqc daaih duqv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou oc, gorx-kaeqv. Za'gengh oc, se gorngv tengx jienv chia sẻ nor, aa Lai hneiv lorqc, yie mv baac hneiv nyei lorqc, tengx jienv chia sẻ yie bieqc zungv hneiv nyei oc. Weic zuqc nduov wuov, se gorngv mienh muoz tengx jienv chia sẻ nor, maaih mienh caux jienv bieqc daaih mangc camv, yaac benx hnyouv qaqv, yaac nduov wuov yaac za'gengh haiz kuv fienx camv jienv mingh nyei nor, tengx jienv chia sẻ longx haic oc, longx haic, laengz zingh. Nor mienh muoz mbuo yiem naaiv dienx taaih gu'nyuoz nyei mienh, gunv mbuo yiem naaiv Taiv deic fai Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, Faa^lang^setv fai yiem naaiv gormx lungh ndiev dongh mbuo duqv bieqc daaih, dongh mbuo cuotv mingh zoux gong, gunv yiem Hàn Guoqv fai haaix norm guoqv dongh mbuo duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Yiem naaiv deix saam hnangv nor oc, zoux deix hnyouv gong-bou fai namx fai juangv fai duih mbiungc fai oc, mborqv deix nzaangc daaih jiu tong bun doic laanh duqv hiuv deix orqc. Hnangv naaiv nor se laengz zingh oc, laengz zingh dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, dongh mbuo duqv jiu tong daaih, mborqv nzaangc daaih liuz maaih ziex dauh yiem naaiv orqc, yiem hnangv naaiv dauh dorh orqc, ninh yiem wuov Hàn Guoqv zoux gong, ninh yaac orqc zanc-zanc duqv bieqc daaih zuangx jienv mangc mbuo orqc. Maaih ziex dauh dorh yaac duqv buangh mbuo yiem naaiv bieqc daaih. Laengz zingh oc, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor norm qangx bun fin-saeng mbuo gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mbuo oc. Yiem fuqv fin-saeng aac. Orqc, baengh orn mienh muoz, a'hneiv haic aengx duqv qangx buangh mbuo yietc zungv juangc jienv hoqc Ging-Sou ih ndorm orqc, benx longx nyei qangx jiez gorn. Yie mbuo weic nziouv nyei sin daaih wuov mangc Ging-Sou, mv baac mienh muoz se ndaangc oix bueix njormh duqv muangx deix Tin-Hungh nyei jauv se gengh longx haic, tengx mbuo nduov wuov lingh wuonh henv fingx jiex daaih orqc. A'hneiv duqv buangh mbuo yietc zungv. Zeiz nyei liuz, yiem naaiv norm leiz-baaix ih hitv yiem naaiv mbuo nyei Esie bung oc, ih hitv 8 norm lungh muonz zanc orqc, 8 norm lungh muonz zanc. Mv baac yiem Meiv Guoqv bung nor, 6 norm lungh ndorm zanc orqc. Mv baac dih norm leiz-baaix nor aengx tiuv ziangh hoc nor, fin-saeng mbuo ndongc la'kuqv oc, 5 norm lungh ndorm zanc. Nuiv jienv jiex jiez sin. Njang hnoi tiuv aqv. Nor se Tin-Hungh tipv qaqv oc, Tin-Hungh tipv qaqv yiem Meiv Guoqv nyei mienh orqc. Yiem fuqv fin-saeng, guv liemh fin-saeng, guv liemh fin-saeng aac, lauh deix mv buangh fin-saeng jangx taux, mienh muoz yaac jangx taux orqc. Mienh muoz fiev deix nzaangc fai mborqv deix nzaangc daaih jiu tong caux guv liemh fin-saeng oc. Naaic deix fin-saeng gaax fin-saeng mingh haaix ndau, zoux deix haaix nyungc fai orqc. Hnangv nor fin-saeng aac, gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz oc. Oc, za'gengh aengx duqv a'hneiv duqv da'nqaang lorqc, nduqc haiz gaax duqv ndaam hnyangx aqv orqc, nduqc se a'hneiv duqv mingh taux buangh Janx-Zei mienh muoz-doic yietc zungv liuz, aengx duqv aengx jiex Laauh deic duqv buangh Laauh deic mienh muoz-doic za'gengh a'hneiv haic. Buangh liuz yaac jangx taux mbuo dauh dauh yiem bung camv nyei, yaac hiuv duqv gorngv mbuo buangh doic nyei ziangh hoc za'gengh duqv laanh orn laanh nyei hnyouv la'haaix. Laengz zingh gau nduov. Yie ganh nor se longx nyei lorqc, hnangv ziex dauh mbuo haiz duqv nduov, yie mingh gaanv nzuonx biauv liuz nziex maac ninh duqv leih baamh gen, duqv mingh njien-youh nyei dorngx orqc. Ninh yiem naaiv baamh gen nqa'haav deix ziex hlaax ninh za'gengh kouv nyei. Liuz nor se nzuonx daaih duqv maaih jiu-baang doic, maaih hmuangv doic nduov, tengx jienv mbenc sung. Ih zanc se ziangh nzengc ninh nyei jauv se fiou la'hlopv nyei dorngx, forqv nyei dorngx lo haaix hnangv, hnangv za'gengh laengz zingh Tin-Hungh tengx nduov maaih jiu-baang mienh muoz tengx jienv mbenc ziangh gengh a'hneiv haic, laengz zingh Tin-Hungh aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh orqc. Yaac laengz zingh guv liemh fin-saeng gunv gong beqv nyei nzuonx daaih yaac maaih hnyouv haic orqc, gaanv deix aengx bieqc naaiv dienx taaih daaih buangh mienh muoz njaaux Ging-Sou naaiv gengh longx haic orqc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc. Zanc fim fin-saeng aac, yiem yie Đắk Nông se jiu-baang hnangv nor, maaih deix hnyouv jiu tong, maaih deix hnyouv siang fai jiu tong daaih mienh muoz oc. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv Ziouv nyei bou mbuo yiem naaiv, yaac zorqv yie yietc zungv mienh muoz se laengz zingh Ziouv. Dorh jienv yietc hnoi jiex hnoi, norm leiz-baaix jiex norm leiz-baaix se laengz zingh Ziouv goux jienv se baengh orn nyei. Jiex daaih camv dorn naaiv yaac yiem naaiv se laengz zingh Ziouv bun lungh duih mbiungc horpc nyei, yaac maiv camv maiv zoqc. Naaiv ih hnyangx dieh cun yaac duih mbiungc gauh longx deix. Jiu-baang doic hnangv daaih zoux dieh cun naaic corc aengx gauh bungx zuoqc deix oc. Laengz zingh Ziouv. Se laengz zingh oc. Yie ndie Đắk Nông se oc, se yiem fin-saeng yaac div Janx-Zei deic-bung wuov bung nyei oc. Mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, zoux hnyouv qaqv dengv jienv mbuo Hnangv naaiv nor mbuo zuqc jorm hnyouv nyei bieqc daaih muangx oc. Orqc, janx-zei nyei mienh muoz yaac hiuv dingc aqv. Gorngv janx-zei nyei mienh muoz ninh gengh jorm hnyouv, yaac maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh camv nyei duqv bieqc daaih. Lengc jeiv yiem naaiv deix caamx yiem mungv naan nyei mienh muoz jiu-baang doic se gaatv mbiauh aqv oc. Naaiv deix caamx se mbiauh yangh mbiauh lopc aqv. Orqc, hnangv naaiv nor mbuo dengv dengv nyei gaatv mbiauh. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun orqc mienh muoz gorx-youz dorh muoz, mv gunv mbuo yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm guoqv, zoux deix hnyungv gong-bou fai, tov Tin-Hungh ganh tipv qaqv oc. Mbuo yiem norm-norm dorngx, mbuo yiem norm-norm guoqv, mbuo yaac maaih mbuo nyei gong-bou yietc torngx yietc torngx orqc. Hnangv wuov ndiev Dangh Nangc Se bung ninh mbuo oix gaeqv ga'fei aqv orqc. Hnangv naaic nor yiem naaiv Taiv deic bung ninh mbuo yaac gaatv mbiauh, Laauv deic bung yaac fih hnangv nyei gaatv mbiauh orqc. Hnangv naaic nor, hnangv nor gorx-kaeqv, kaeqv fuqv fin-saeng aac, meih ni gaatv mbiauh fai zoux hnyungv gong fai naaiv jiu tong mbuox deix yie mbuo gaax. O, laaix hnangv mbeix mbeix hnangv laaix gaatv mbiauh naaic, maiv lingh maiv ndeic gaatv mbiauh. Gaatv liuz nor buangh deix wuov, buangh deix guaa, yiem jienv liuz mbiauh gorn paaix nyanc. Maaih domh ndoih, maaih domh ndoih, maaih domh ndoih, domh ndoih la'haaix. O, yiem naaiv mbiauh ndeic naaiv gengh haih jangx lorqc. Hnangv daaih mienh muoz muangx dienx taaih ziex dauh yaac jangx oc. Tov zuiz. Laaix ndau wuov, mv norm leiz-baaix, jiex daaih mv norm leiz-baaix nor se yiem naaiv sienx lorh, caangh laangh gong, yie mbuo maaih camv dauh nyei mienh janx jienv daaih. Daaih nor se maaih 50 lengh laanh hnangv, mv baac ndau wuov daaih 30 lengh norm guoqv nyei mienh orqc. Se caangh laangh gong biaa hnoi ziangx, ih hnoi se benx ndorm jangx loz-aanx wuov se ziangx mi'aqv. Se laengz zingh Tin-Hungh. Kouv haic lorqc, yie naaiv gengh haiz, yie naaiv kaeqv dorngx naaiv gengh haiz kouv gorx. Zuotc jienv mba'hnoi mv buatc la'haaix, haiz kouv nyei. Ndau wuov, laaix mbuo yiem naaiv bung mv duqv mbiungc la'haaix, mv baac yie haiz gorngv ndau wuov za'fin saeng haiz gorngv ndiev ga'naaiv, Dakv Nangc Se, mv zeiz Dakv Nangc Se, yiem ndau mbu'ndongx deix dorngx wuom yiemx naaiv. O, Đà Nẵng oc. Đà Nẵng, Đà Nẵng. Laaix dangh mbuo fin-saeng daux gaux weic deix, deix dorngx gengh buatc wuom yiemx ndo nyei. Wuov norm baav biauv nor za'gengh buatc wuom taux biauv ngorh nzengc. Hội An, Hội An, Hội An deix dorngx heuc Hội An oc, Đà Nẵng oc. Dangh mbuo Đà Nẵng, Đà Nẵng yaac, Đà Nẵng yaac yiem, Hồ Chí Minh yaac maaih yiem. O, Hồ Chí Minh yaac yiem oc. Hồ Chí Minh yaac yiem. Se domh mbiungc bieqc fai? Domh njaaux bieqc fai? Daaih maaih deix domh mbiungc lorqc, mv baac mv za'gengh ndongc haaix nzunc naaiv. Norm baav dorngx yaac, norm baav dorngx naaic ninh yaac duqv yietc hlo nyei. Hnangv naaiv nor se, hnangv naaiv nor mbuo zipv duqv haiz deix fienx hnangv, mbuo yaac fih hnangv nyei orqc, laanh daux gaux weic laanh oc, mienh muoz gorx-youz dorh muoz. Mienh muoz fih hnangv nyei orqc, mv dungx la'kuqv oc, fiev deix nzaangc daaih jiu tong deix orqc, mangc gaax mbuo yiem mbuo nyei dorngx zoux deix hnyouv gong-bou fai yaac jiu tong deix orqc, bun hiuv haaix dauh duqv gaatv mbiauh nyanc domh ndoih fai duqv nyanc guaax ben fai orqc, guaax wuom fai yaac jiu tong deix mborqv deix fienx daaih mbuox yie mbuo oix nduov wuov gorx-kaeqv wuov wuom nzueic cuotv oc. O, nduov Meiv Guoqv mienh caux jienv oc, Taiv deic nor nduov nangc zuqc lorqc, weic zuqc mbuo duqv nyanc nyei oc. Nduov deix Meiv Guoqv nyei fin-saeng. Dangh guei leiz fin-saeng daux gaux nor, laanh maiv doqc mv daaih yie buatc nyei heuc daux gaux nor, daux gaux weic hnyouv beiv doqc gaeqv dorngx. Hnangv naaiv nor mbuo bangc norm qangx orqc, mbuo daux gaux weic deix mienh muoz da'yietv dauh naaiv dauh hnyungv, Janx fin-saeng heuc hnyungv nor, ndau hnyungv nor. Dauh naaiv Yauh Zou, Yauh Zou fin-saeng oc. O, Yauh Zou fin-saeng orqc, ninh gorngv laengz zingh tov fin-saeng mbuo tengx daux gaux weic yie oc. Yie se Bienh Yauh Zou, butv jaaiv mun, jaaiv mun. O, butv jaaiv mun, fiev dorngx ndaangc mingh nor yie mbuo doqc dorngx. Butv jaaiv mun orqc, se butv jaaiv mun, corc yiem jienv ndie-sai biauv oc. Hnangv naaiv nor, corc se yiem jienv ndie-sai biauv nor orqc. Hnangv naaiv nor wuov Yauh Zou oc, Bienh Yauh Zou. Liuz aengx taux jienv orqc, naaiv dauh yietc dauh yiem jienv ndie-sai biauv yaac fih hnangv nyei. A'jang orqc, yie tiux jienv mingh wuov ndie-sai biauv mingh mangc yietc dauh youz heuc Loz Dorn, dongh wuov muonz mbuo duqv daux gaux weic orqc, yaac ih muonz yie mingh mangc ninh. Ninh bueix jienv yiem ndie-sai biauv duqv 19 muonz aqv. Liuz yiem jienv wuov ห้อง ICU se, ICU se baengc hniev nyei dorngx, se ninh nyei, ninh mv haih tauv qiex oc, ninh ganh nyei mba'nziu, ninh nyei piou mv haih tauv qiex nor, janx ndie-sai oix zuqc bun ga'naaiv tengx ninh tauv jienv qiex. Liuz aengx yietv zorqv cuotv nor, ninh yietc daaih mv haih tauv qiex nzuonx hnangv pou-tong oc. Hnangv nor nor, oix zuqc aengx ndie-sai aengx tengx tauv jienv. Hnangv nor nor, tov daux gaux weic oc, tov daux gaux weic loz-dorn oc, bueix jienv ndie-sai biauv, tov Tin-Hungh ganh tengx ninh oc, bun ninh haih nzuonx daaih tauv qiex pou-tong nyei oc, ninh ganh haih tauv duqv qiex. Yaac aengx daux gaux weic oc, da'nyeic dauh oc, gorngv taux naaiv butv baengc nyei mienh se yiem wuov jiex baqv bung oc, Jiou Fuqv oc, yiem wuov Naamh Batc jiu-baang wuov, ninh nyei baengc se butv sin zinx oc, la'kuotv mbokv nor oc. Hnangv naaiv nor benx mienh gox mienh liuz ninh maaih naaiv deix sin yiem baengc oc, sin zinx nyei baengc, la'kuotv mbokv nyei baengc. Hnangv naaiv nor tov daux gaux weic oc, naaiv dauh Jiou Fuqv oc, yiem Naamh Batc. Liuz aeqv, jangx taux gorngv taux Naamh Batc nor, ging haiz guei hnyouv yaac hietv hnyouv taux Tongx Kuon fin-saeng oc, Tongx Kuon fin-saeng dongh duqv zuqc cie zong yaac duqv nzuonx mingh caux Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh nyei aqv. Liuz aeqv, mv baac mbuo jangx taux ninh hmuangv doic oc, jangx taux ninh nyei m'sieqv dorn, ninh auv, jangx taux ninh muoz-doic fu'jueiv lo haaix, jangx taux jiu-baang doic nor, mbuo daux gaux weic oc, dongh yiem nyei mienh tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv oc. Ging yiem njiec nyei mienh nor mbuo haiz nzauh nyei. Hnangv nor nor aengx jangx taux naaiv nor mbuo daux gaux weic deix oc, daux gaux weic deix Tongx Kuon fin-saeng nyei m'sieqv dorn caux yietc zungv hmuangv doic oc. Aengx borqv jienv yietc dauh oc, daux gaux weic naaiv oc, wuov Zanc Fin fin-saeng nyei muoz-hlo oc, heuc Meih Dorngh. Liuz Meih Dorngh naaiv ninh nyei muoz-hlo naaiv maaih dauh fu'jueiv heuc Nyeic Biau nor oc. Nyeic Biau naaiv ninh butv mbungv mun, mbungv daux mun nyei baengc, mun gorx zinh naaic taux benx tong ung thư nyei oc. Hnangv nor nor benx taux ung thư, benx taux cancer, benx taux มะเร็ง wuov kang nyei aqv. Hnangv nor nor gengh mun haic oc. Hnangv nor nor gengh mun, gengh benx nyei mienh haiz gorngv mun gengh diev kouv haic. Hnangv nor nor tov daux gaux weic oc, tov daux gaux weic naaiv oc, Nyeic Biau, tov Tin-Hungh ganh korv-lienh ninh, tengx ninh haih diev duqv fai haih zorc fai haih diev duqv jiex oc. Hnangv naaiv nor liuz aengx taux yietc norm hoc dauh nqa'haav laai se yiem naaiv ih hnyangx oc, yiem naaiv 12 hlaax 27 oc, yiem naaiv Pa'leic Laangz. Pa'leic Laangz se benx yietc norm laangz hlo nyei mienh laangz, mv baac maaih sienx Tin-Hungh mienh zoqc nyei oc, maaih mv sienx Tin-Hungh mienh se camv camv nyei oc. Hnangv naaiv nor yiem ih hnyangx yiem naaiv Taiv deic yaac maaih ziex dauh dongh ninh mbuo, da'yietv se benx yiem Pa'leic nyei mienh, mienh lunx dongh ninh mbuo sienx Tin-Hungh, ninh mbuo guen hnyouv taux ninh mbuo laangz, taux ninh mbuo nyei mienh muoz muoz-doic. Hnangv nor ninh mbuo baeng gorngv heuc jienv oc, heuc jienv yie, heuc jienv Kaeqv Fuqv fin-saeng, heuc jienv dienx taaih, heuc jienv Taiv deic nyei ziex norm jiu-baang oc, mienh nyei jiu-baang, gapv qaqv gapv hnyouv daaih mingh zunh kuv fienx yiem naaic la'oix cingv Pa'leic nyei mienh oc, 400-500 dauh oc, daaih caux jienv juangc hoc Yesu cuotv seix zipv yaac mbuo mbenc deix zingh nyeic bun ninh mbuo. Hnangv nor mbuo bangc norm qangx oix zunh kuv fienx bun ninh mbuo. Hnangv nor tov daux gaux weic oc, yiem naaiv liuz mbuo yaac duqv cingv wuov nyei sin fin-saeng daaih zunh doz yiem naaiv oc, yiem naaiv norm zunh kuv fienx nyei wuic nor nor, juic naaiv norm ziangh hoc tov Guei Liemh fin-saeng dorh mbuo daux gaux weic naaiv deix yietc zungv hoc dauh oc. Laengz zingh oc. Hnangv naaiv mbuo juangc jienv tov nyei Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo oc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih oc. Ih zanc yie mbuo aengx gapv zunv nyei naaiv oix jiez gorn muangx Ging-Sou nyei ziangh hoc, yie mbuo juangc jienv tov Ziouv tengx yie mbuo, tengx deix mienh muoz-doic dongh maaih baengc da'nyauv ndau mbuo nyei mienh. Da'yietv dauh se naaiv loz-dorn ninh yaac nduov tauv qiex aqc deix, hnyouv zietc deix, liuz maaih ganh dongh wuov nduqc dauh Ziouv dongh haih zoux nyungc-nyungc, haih zorc nyungc-nyungc baengc. Yie mbuo dauh dauh nyei sin nyungc-nyungc norm-norm dorngx se meih ganh zeix daaih. Haaix norm dorngx zoux gong horpc meih zungv hiuv nzengc hnangv. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh, tengx ninh duqv tauv qiex aengx gauh fong, tengx ninh gauh hec mingh wuov doqc, tengx ninh haih longx mingh lorz Ziouv, Ziouv aac, lorz Ziouv nyei en. Jiex mingh aengx taux nduov, Ziouv aac, meih ganh paaiv ziangh gong bun yie mbuo dauh dauh benx Ziouv nyei naamh nyouz nyei mienh, taan Ziouv nyei kuv fienx, zunh Ziouv nyei kuv fienx bun jangv jienv mingh. Taux naaiv nzunc Yesu cuotv seix nyei zipv, naaiv nduov Taiv deic nyei Yesu mienh duqv hnyouv gorn tengx jienv mbenc wuic yiem naaiv Pa'leic Laangz. Da'yietv weic oix zunh kuv fienx bun Laangc nyei mienh muoz, weic zuqc maaih camv nyei ninh mbuo yaac mv duqv Ziouv. Naaiv tov Ziouv ganh tengx ninh mbuo haih duqv waac cuotv nyei ziangh hoc tengx ninh mbuo dauh dauh haih jorm hnyouv nyei daaih muangx. Liuz Ziouv aac, tov Ziouv ganh Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, yaac tengx jienv Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem daaih fim fin-saeng nyei hnyouv, tengx ninh zunh nyei doz se benx Ziouv nyei waac yiem ninh daaih mingh duqv taux muangx nyei mienh, tengx ninh mbuo haih duqv hiuv duqv gorngv ninh mbuo ganh se qiemx zuqc Ziouv tengx ninh mbuo, haih bun ninh mbuo haih duqv zipv Ziouv zoux, Ziouv haih duqv yietc liuz nyei maengc nyungc. Ziouv aac, tov Ziouv ganh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Ziouv oc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv nyei en. Liuz wuov aengx jiex mingh taux Ziouv Fuqv nyei, ninh nyei baengc se sin zinx la'kuotv mbokc lo haaix. Ziouv aac, yie mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc baengc, mv hiuv duqv mbu'nziu fai benx haaix nyungc fai, mv baac ninh nyei baengc hnangv nor, Ziouv meih ganh buatc nzengc nyei, meih ganh hiuv duqv nzengc nyei. Ziouv horpc Ziouv nyei za'eix, tov Ziouv tengx ninh zorc longx ninh nyei baengc, bun ninh mbu'nziu aengx horpc mingh, nduov sin yaac mv zinx mingh wuov douc. Laengz zingh Ziouv nyei en, tov Ziouv tengx ninh oc. Aengx naaiv maaih naaiv Meih Dorngh ninh yaac, ninh nyei dorn, biauv wuov, nyeic biauv wuov, ninh se yiem batc jiu-baang laangz. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx ninh oc. Ninh nyei baengc yaac benx hniev nyei qangx. Ziouv aac, meih hiuv duqv nyei, yie mbuo dauh dauh mienh nyei maengc, yie mbuo dauh dauh mienh nyei ziangh hoc yiem naaiv baamh gen se Ziouv dingc daaih. Yie mbuo tov Ziouv se gorngv buatc horpc Ziouv nyei za'eix nor, Ziouv yaac haih zorc duqv ninh nyei baengc. Mv baac Ziouv nyei za'eix nor yaac bun ninh nyei baengc ninh yiem naaiv baamh gen, Ziouv ganh hiuv duqv nyei. Ziouv aac, tov Ziouv oc tengx ninh, ndongc haaix yaac tengx ninh haih sienx wuonv bangc jienv Ziouv, maiv dungx leih Ziouv go. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Tov Ziouv ganh tengx ninh. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Jiex mingh aengx tov Ziouv tengx ga'naaiv Yauh Zou ninh yaac nduov jaaix munx daaih yiem jienv ndie-sai biauv. Ziouv aac, nduov tov Ziouv tengx ninh oc, tengx ninh nyei jaaix munx haih gauh longx siepv deix, tengx ninh haih duqv nzuonx daaih aengx mbenc ninh gong mingh. Ziouv aac, maaih ziex dauh dongh yie mbuo yaac mv hiuv duqv. Zungv maaih deix mv haih fiev nzaangc, maaih deix yaac mv fiev, mv baac ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Mv gunv baengc fai maaih sic nyauv fai lingh wuonh nyei wuov bung fai, Ziouv aac, tov Ziouv tengx jienv yietc zungv dongh yie mbuo juangc jienv bieqc naaiv dienx taaih, muangx dienx taaih nyei mienh muoz, haaix dauh qiemx nyei wuov deix, tov Ziouv ganh tengx ninh mbuo, Ziouv aac. Mv la'kuqv tengx jienv Yauh Fuqv fin-saeng taan Ging-Sou bun yie mbuo. Tov Ziouv ganh dorh ninh taan nyei, tov Ziouv nyei waac yangh ninh daaih tengx duqv yie mbuo yietc zungv. Laengz zingh Ziouv oc. Mbuo naaiv fungx bun Ziouv, tov Ziouv tengx oc. Yie mbuo dorh ziec Ziouv nyei en, mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen, aamen, aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh guei liemh fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daux gaux weic naaiv deix mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, yietc zungv dauh dauh dongh duqv jiu tong fienx daaih oc. Tov Tin-Hungh ganh dau mbuo nyei daux gaux waac yiem Tin-Hungh nyei ziangh hoc, yiem mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc oc. Mienh muoz, mbenc ziangx fai mbenc ziangx nor, mbuo juix naaiv norm ziangh hoc oc, bun Yauh Fuqv fin-saeng aengx dorh jienv mbuo daaih zuqc yietv zuqc nyeic nyei juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Liuz yiem naaiv norm leiz-baaix mbuo bieqc taux I^saa^laa^en Mienh laengz ngaengc waac nor oc. Mangc gaax Ging-Sou hnangv nor njaaux mbuo, juix norm ziangh hoc bun Yauh Fuqv fin-saeng oc. Laaix ndau wuov maaih camv dauh ndau wuov mborqv nzaangc daaih nyei nor, dangh yie mbuo tov dau fai doqc nqa'haav oc. Dangh fin-saeng ninh doqc ziangx Ging-Sou nor, yie mbuo doqc deix mbuo nyei waac caux mbuo jiu tong deix nqa'haav. Yie buatc maaih camv laanh nyei lorqc, camv laanh nyei, ndau gengh mborqv nzaangc daaih camv nyei, laengz zingh camv oc, laengz zingh camv. Dangh ndau wuov muangx liuz Ging-Sou nor, mbuo caux mbuo jiu tong yiem doqc mbuo nyei waac cuotv. Nor se hnangv bun norm ziangh hoc Yauh Fuqv fin-saeng oc. Orv, nduov, dongh hnyouv haiz duqv aengx dorh jienv mienh muoz hoqc Ging-Sou oc. Hnangv nor dorh faaux oc, nduov mbuo nyei fangx. Yie ganh dorh oc, fin-saeng, yie ganh dorh faaux. Daaih fin-saeng dorh jienv mi'aqv. Orv, nduov, mbuo duqv juangc jienv hoqc jienv Ging-Sou borqv jienv daaih. Ih zanc aeqv, taux ndau wuov yiem jienv I^saa^laa^en Mienh ndau wuov yiem mingh zuqc zoux nouh yiem ndau wuov Mbaa^mbi^lon Deic-Bung 70 hnyangx liuz, ninh mbuo da'nqaang nzuonx oc. Liuz ninh mbuo nzuonx daaih duqv ceix ziangx zingh, ceix ziangx singx dinc, ceix ziangx ndau wuov ninh mbuo nyei zingh laatc. Liuz ninh mbuo duqv doqc Ging-Sou oc. Jiex daaih wuov mbuo duqv buatc taux naaiv nor, mbuo aengx hoqc gaax ninh mbuo ih zanc naaiv dengh dengh jorm hnyouv fingv jiex daaih oc, ndau wuov weic ninh mbuo duqv Tin-Hungh nyei korv-lienh dorh ninh mbuo nzuonx, ninh mbuo duqv fingv jiex daaih liuz, ndau wuov mbuo oix juangc jienv hoqc taux ninh mbuo fingv jiex daaih nyei jauv, ninh mbuo hnangv haaix nor zoux. Ih hnoi nyei jauv se fingv jiex daaih liuz ninh mbuo laengz ngaengc waac bun Tin-Hungh gorngv ninh mbuo oix yiem horpc zoux horpc, ninh mbuo oix ndau wuov gan jienv Tin-Hungh nyei douz-leiz, gan jienv leiz-latc, ndau wuov ninh mbuo duqv dorngc mingh. Liuz aeqv, Tin-Hungh mborqv njaaux ninh mbuo, zanc ninh mbuo zieqv duqv aqv, ninh mbuo laengz ngaengc waac gorngv ninh mbuo oix yiem horpc Tin-Hungh nyei nza'hmien aqv oc. Mbuo oix juangc jienv hoqc taux naaiv oc. Se yiem Ne^haa^mi Ging-Sou da'10 zaang oc, yiem da'9 zaang, nqa'haav laai wuov yiemc, 38 wuov yiemc, mingh taux da'10 zaang, 1 zaang hnangv naaic nor. Se ndaauv deix nyei, benx mbuox nyei jauv camv deix, mv baac daaih yie zuqc zunv bun mbuo duqv buatc oc. Mbuo jangx jienv oc, jiex daaih nyei jauv se ndau wuov I^saa^laa^en Mienh ndortv njiec ndau wuov zuiz liuz, Tin-Hungh mborqv njaaux ninh mbuo, ninh mbuo duqv zuqc mingh zoux nouh yiem ndau wuov Mbaa^mbi^lon Deic-Bung. Yiem wuov norm ziangh hoc se ndau wuov Ne^mbu^katv^netv^saa zoux hungh, yiem gunv lungh ndiev, mborqv duqv ziex norm deic-bung, liemh mborqv I^saa^laa^en Deic-Bung caux jienv. Tin-Hungh nqoi eix ninh daaih mborqv I^saa^laa^en Deic-Bung weic zuqc I^saa^laa^en Deic-Bung nyei mienh mv muangx waac, mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh mborqv njaaux ninh mbuo. Ninh mbuo duqv zoux nouh 70 hnyangx liuz, Tin-Hungh duqv bun ninh mbuo nzuonx oc. Mbuo buatc taux gorngv 538 hnyangx mingh lorz 537 hnyangx ndaangc Yesu cuotv seix wuov, Persie nyei hungh heuc Saalatv Hungh. Ninh mbuo Persie aengx mborqv hingh wuov Mbaa^mbi^lon mingh aqv. Persie daaih gunv jienv Saalatv Hungh aqv, zoux hungh norm ziangh hoc, zoux bun I^saa^laa^en Mienh yiem Mbaa^mbi^lon nzuonx daauh baan. Se yiem wuov Se^lu^mbaa^mbel dorh jienv I^saa^laa^en Mienh nzuonx daaih ceix singx dinc. Singx dinc zuqc mborqv mbaang, mborqv waaic, luv nzengc jiem la'haaix. Mv baac Saalatv Hungh duqv juix m'deix jiem, m'deix jaa-sic jaa-dorngx dongh wuov longc yiem wuov singx dinc wuov, nzuonx daaih bun jienv ndau wuov Se^lu^mbaa^mbel dorh jienv nzuonx daaih ceix singx dinc. Liuz aeqv, aengx zorng singx dinc la'haaix. Liuz aeqv, da'nyeic baan oc, ndau wuov I^saa^laa^en Mienh yiem 516 wuov hnyangx, se weic longc 20 hnyangx ceix ziangx wuov Ye^lu^saa^lem nyei singx dinc, aengx caux ceix zingh la'haaix. Liuz aeqv, zunh hnoi taux 457 ndaangc Yesu cuotv seix wuov hnyangx, ndau wuov I^saa^laa^en Mienh dongh nzuonx mingh wuov, ninh mbuo zuqc ging-borqc, zuqc sai-yaev, zuqc ndau wuov ziex nyungc daaih ga'nyiec nyei mienh daaih houv waac oix zoux hoic ninh mbuo, oix dangv ninh mbuo ceix zingh nyei jauv, zoux bun ninh mbuo tuix bouc, bun ninh mbuo maiv qaqv ceix zingh, maaih deix yietc gamh nziex ndortv hnyouv la'haaix nor, Tin-Hungh ziouc bun E^saa^laa nzuonx mingh Ye^lu^saa^lem Zingh yiem 457 ndaangc Yesu cuotv seix. E^saa^laa duqv nzuonx mingh dorh ninh mbuo doqc Ging-Sou, dorh ninh mbuo hoqc Ging-Sou, aengx dorh ninh mbuo zoux ei Ging-Sou, weic zuqc E^saa^laa ganh yaac fih hnangv nyei benx yietc dauh dongh wuov hnamv haic Tin-Hungh nyei waac, longc nzengc hnyouv hoqc Ging-Sou, zaah Ging-Sou, liuz aengx ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, liuz njaaux ganh dauh hiuv Ging-Sou oc. Mbuo duqv buih yiemc Ging-Sou yiem E^saa^laa da'7 zaang da'10 yiemc. Liuz aeqv, ninh dongh mingh fingv zuangx I^saa^laa^en Mienh, bun ninh mbuo jangx taux Tin-Hungh, jangx taux Tin-Hungh nyei en, jangx taux Tin-Hungh nyei qaqv, dorh ninh mbuo mbuoqc Tin-Hungh, aeqv, muangx Tin-Hungh nyei waac. Liuz aeqv, I^saa^laa^en Mienh aengx henv jiez daaih, aengx ceix zingh. Liuz ceix ziangx zingh liuz aeqv, yiem 445 wuov hnyangx taux 444 ndaangc Yesu cuotv seix, aengx An^taa^saa^sitv Hungh, Persia nyei hungh, aengx bun I^saa^laa^en Mienh nzuonx da'faam baan. Da'faam baan se Ne^haa^mi dorh jienv ninh mbuo nzuonx, nzuonx daaih weic ceix Ye^lu^saa^lem Zingh nyei zingh laatc. Maaih zingh aqv, mv baac mv maaih laatc, laatc tong, laatc mbaang, liuz zuqc ceix zingh laatc. Liuz ninh mbuo duqv ceix zingh laatc ziangx, naaiv se ziouc ndau wuov doqc Ging-Sou oc, ninh mbuo doqc Leiz-Latc Sou jiex daaih wuov kang wuov mbuo duqv hoqc taux gorngv zuangx I^saa^laa^en Mienh ciouv oix muangx Ging-Sou, oix hoqc Ging-Sou. Liuz ninh mbuo ndau wuov bun E^saa^laa doqc Ging-Sou bun ninh mbuo muangx. Liuz ninh mbuo longc nzengc hnyouv muangx Ging-Sou. Liuz aeqv, ndau wuov nyiemv haiz Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, jangx taux Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac bun ninh mbuo. Liuz buatc Tin-Hungh za'gengh dorh ninh mbuo nzuonx, liuz ninh mbuo gengh hnyouv mun nyiemv. Liuz aeqv, ndau wuov cuotv liuz naaic, mbuo duqv muangx wuov zanc fin-saeng jiex daaih norm leiz-baaix gorngv taux gorngv, cuotv liuz ninh mbuo goiv hnyouv jangx taux Tin-Hungh nyei en-zingh, liuz ninh mbuo yaac nyiemc ninh mbuo nyei zuiz oc. Ninh mbuo nyiemc ninh mbuo ganh nyei zuiz, ninh mbuo nyiemc ninh mbuo sai mienh zoux dorngc nyei zuiz, ninh mbuo nyiemc taux ninh mbuo ganh baeqc fingx zoux dorngc nyei zuiz. Ninh mbuo nyiemv duqv kouv haic, jangx taux ninh mbuo dorngc nyei jauv. Ndau wuov mbuo buatc taux gorngv ninh mbuo gengh maaih hnyouv goiv hnyouv. Ih hnoi mv kang naaiv mbuo buatc taux ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo zoux zuiz, ninh mbuo duqv goiv hnyouv, gengh laengz, gengh nyiemc zuiz bun Tin-Hungh liuz aeqv, ninh mbuo ziouc laengz ngaengc waac, laengz ngaengc waac bun Tin-Hungh. Naaiv kang laengz ngaengc waac naaiv mbuo duqv buatc taux gorngv ndau wuov ninh mbuo maiv daan laengz ngaengc waac hnangv, ninh mbuo gengh njiec jienv mbuox, njiec jienv mbuox ndau wuov nqaapv jienv yienx gorngv ninh mbuo gengh laengz zoux longx, laengz yiem Tin-Hungh nza'hmien gengh laengz zoux horpc oc. Mbuo buatc taux laengz ngaengc waac nyei mienh se da'yietv, zuangx I^saa^laa^en Mienh nyei bieiv zeiv. Ninh mbuo njiec mbuox nqaapv yienx laengz ngaengc waac zoux ei Ziouv jiu bun nyei leiz-latc. Ninh mbuo duqv za'gengh njiec mbuox hnangv nor, yiem jienv yaac nqaapv jienv yienx bun ndau wuov dorng Tin-Hungh nyei nza'hmien, jiez gorn yiem bieiv zeiv ndaangc. Bieiv zeiv yietc zungv njiec mbuox. Hnangv naaiv mbuo buatc taux gorngv yiem Ne^haa^mi da'9 zaang 38 yiemc mingh taux da'10 zaang da'8 yiemc, gorngv taux fiev bieiv zeiv nyei mbuox camv nyei. Se mienh muoz doqc nor, mienh muoz duqv buatc deix bieiv zeiv nyei mbuox. Jiex daaih mbuo aengx buatc taux Lewi wuov fingx sai mienh nyei zeiv-fun, liemh Lewi sai mienh, liemh ninh mbuo nyei zeiv-fun, dongh wuov dorh mienh, buoqc zaangc nyei mienh, njaaux Tin-Hungh nyei doz-leiz nyei mienh, dorh mienh ndau wuov fongc horc ziec nyei mienh, yietc zungv Lewi wuov fingx se benx sai mienh wuov fingx. Ninh mbuo yaac zieqv taux ninh mbuo oix zuqc laengz zoux horpc caux jienv, laengz goiv hnyouv nzuonx daaih laengz zoux horpc Tin-Hungh caux jienv hnangv nor. Da'faam wuov deix aqv, se mbuo buatc taux yiem ndau wuov, yiem da'10 zaang 28 yiemc gorngv, zengc njiec maiv faaux mbuox nyei mienh se sai mienh, Lewi Mienh, zuov gaengh nyei mienh, baaux nzung nyei mienh, zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei bou, caux yietc zungv weic oix gan Tin-Hungh nyei leiz-latc leih nqoi buonv-deic nyei fingx-fingx mienh. Da'faanh ninh mbuo maaih hnyouv muangx duqv hiuv mengh baeqc nyei mienh. Eix leiz se dongh wuov mv zeiz butv baengc fai butv ndin fai dongh wuov muangx waac mv mengh baeqc nyei mienh wuov, da'faanh muangx duqv mengh baeqc nyei mienh naaic ninh mbuo laengz dongh wuov daaih, ninh mbuo laengz waac bun Tin-Hungh hnangv nor. Hnangv naaic, mbuo buatc taux gorngv dongh wuov mv deix mienh naaiv ninh mbuo laengz ngaengc waac nyei mienh naaiv ninh mbuo gengh yietc zungv aqv. Maaih deix njiec mbuox, maaih deix mv njiec mbuox. Yie hnamv daaih mv njiec mbuox se weic zuqc zuangx I^saa^laa^en Mienh camv haic. Yietc zungv da'faanh dongh wuov maaih hnyouv oix goiv hnyouv nyei mienh daaih njiec mbuox nor, se hnamv daaih ziangh hoc za'gengh camv haic liuz aeqv, sou zeiv la'haic za'gengh mv hingh aqv. Hnangv naaic se dorh dongh wuov zoux bieiv wuov deix njiec mbuox div ninh mbuo, liuz dorh dongh wuov sai mienh wuov deix njiec mbuox div ninh mbuo, yietc zungv dongh wuov baeqc fingx wuov deix mv njiec mbuox mv baac ninh mbuo maaih hnyouv oix juangc jienv laengz ngaengc waac bun Tin-Hungh, gapv hnyouv nyei laengz ngaengc waac bun Tin-Hungh orqc. Naaiv se daauh kang se benx dongh wuov laengz ngaengc waac nyei mienh. Se weic yietc zungv I^saa^laa^en Mienh aqv, liemh bieiv zeiv wuov deix, zuangx Lewi wuov fingx fai zengc njiec nyei dongh mv njiec mbuox wuov deix yaac caux jienv laengz ngaengc waac bun Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, gorngv taux laengz ngaengc waac bun Tin-Hungh fai goiv hnyouv nyei mienh orqc, za'gengh buatc horpc haic dongh mbuo duqv buatc taux gorngv dengv bieiv nyei mienh oix zuqc jiez gorn ndaangc aqv. Goiv hnyouv nyei mienh yaac dengv bieiv nyei mienh oix zuqc jiez gorn ndaangc. Laengz zoux horpc yiem Tin-Hungh yaac oix zuqc jiez gorn yiem dengv bieiv nyei mienh caux sai mienh. Se gorngv zoux bieiv nyei mienh, zoux sai mienh nyei mienh, zoux dorh mienh nyei mienh, meih mbuo hnyouv ngaengc maiv kangv goiv hnyouv nor, jiu-baang mbuo nyei Tin-Hungh nyei baeqc fingx za'gengh maiv haih henv. Weic zuqc mbuo zoux bieiv nyei mienh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei, mbuo dorngc Tin-Hungh, mbuo yaac mv zieqv duqv gorngv mbuo zuqc zorc haaix norm dorngx nor, mbuo dongh wuov benx la'nyauv zoux hoic jiu-baang nyei mienh aqv. Mbuo buatc taux yiem jiu-baang gu'nyuoz naaiv, nzaeng jaax nzaeng zoux hlo maeqv jiu-baang naaic gauh camv yiem zoux bieiv nyei mienh aqv. Mv zeiz gorngv yiem baeqc fingx. Liuz ndau wuov meih mv horpc yie, mv horpc meih, borngz jaax la'haaix zoux bun jiu-baang zuqc mun, zuqc bun fu'jueiv, ndau wuov zuqc mun. Liuz mingh zoux zuiz, mingh zoux nyungc zeiv mv benx bun jiu-baang zuotc la'haaix, mv deix naaiv yietc zungv yiem bieiv zeiv aqv. Bieiv zeiv maiv yiem horpc Tin-Hungh, maiv zieqv taux ninh mbuo zoux dorngc, maux ceng-hlo mv baac baamz zuiz, mv goiv hnyouv nor, baeqc fingx mv haih henv aqv. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh gengh zieqv duqv norm dorngx cingx daaih zoux bieiv nyei mienh, liemh Ne^haa^mi, liemh E^saa^laa, liemh ndau wuov Se^lu^mbaa^mbel, ninh mbuo deix mienh yaac caux jienv njiec mbuox, dongh wuov dorh I^saa^laa^en Mienh nzuonx wuov deix caux jienv njiec mbuox. Hnangv nor nor, aengx caux ninh mbuo fingx-fingx nyei bieiv caux jienv njiec mbuox, 12 fingx nyei bieiv, liemh sai mienh caux jienv njiec mbuox, liemh cingx daaih baeqc fingx cingx daaih haih gan jienv mbuo ndau wuov nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh nza'hmien, zatv ganh njiec liuz, laengz zoux horpc Tin-Hungh aqv. Jiex daaih oc, mbuo buatc mangc gaax ninh mbuo laengz nyei jauv se maaih haaix nyungc. Da'yietv, haaix dauh laengz, haaix dauh laengz ngaengc waac se zoux bieiv nyei mienh caux Lewi wuov fingx, aengx caux ndau wuov zengc njiec nyei, mv njiec mbuox nyei mienh, zuangx I^saa^laa^en nyei baeqc fingx caux jienv laengz ngaengc waac bun Tin-Hungh. Mangc gaax mbuo, ninh mbuo laengz ngaengc waac haaix nyungc jauv. Naaiv benx fangx mbuo buatc taux gorngv, weic naaiv deix yietc zungv sic cuotv daaih, yie mbuo I^saa^laa^en Mienh liepc wuonv ngaengc waac, aengx fiev jienv yietc zeiv sou, yie mbuo nyei bieiv zeiv caux Lewi Mienh caux sai mienh ziouc mborqv jienv ninh mbuo nyei yienx. Ninh gengh njiec mbuox mborqv yienx. Naaiv se yiem wuov da'9 zaang 38 yiemc. Ninh mbuo laengz nyei waac, da'yietv nyungc, ninh mbuo yiem 29 yiemc gorngv taux gorngv, houv jienv laengz waac, yie mbuo laengz ei jienv Tin-Hungh longc ninh nyei bou, Mose, jiu bun yie mbuo nyei leiz-latc. yaac gan nzengc Ziouv, yie mbuo nyei Ziouv nyei yietc zungv leiz-latc caux lingc caux leiz. Hnangv naaic se ndo wuov mbuo duqv buatc taux gorngv Tin-Hungh duqv jiu leiz-latc bun I^saa^laa^en Mienh yiem Mose nyei ziangh hoc. Tin-Hungh duqv jaa waac mbuox ninh mbuo oix zuqc njaaux fu'jueiv, oix zuqc ei jienv zoux, ninh mbuo ganh ei jienv zoux liuz oix zuqc njaaux ninh mbuo fun-faqv fu'jueiv gan longx Tin-Hungh oc. Mbuo jangx taux 10 diuh lingc. Mv baac nqa'haav ninh mbuo domh mienh maiv njaaux fu'jueiv. Nqa'haav baan mienh za'naaic ninh mbuo leih jienv leih jienv Tin-Hungh nyei doz-leiz mingh, maiv zieqv Tin-Hungh nyei doz-leiz, maiv ei jienv zoux, cingx daaih ninh mbuo zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux ninh mbuo. Ih zanc ninh mbuo daaux nqaang daaih laengz ei jienv Mose bun nyei leiz-latc 10 diuh lingc, aengx caux wuov hnangv nor bun nqoi 10 diuh lingc daaih benx ndorm muonz longc nyei jauv, dongh wuov Tin-Hungh yaac bun Mose duqv njaaux ninh mbuo ziangx mi'aqv, duqv gorngv mbuox ninh mbuo mi'aqv. Mv baac ninh mbuo yaac ndo wuov maiv ei jienv zoux. Dongh naaic aqv, ih zanc naaiv ninh mbuo laengz daaux nqaang daaih ei jienv zoux oc. 30 yiemc mbuo duqv buatc taux ninh mbuo laengz da'nyeic nyungc. Yie mbuo laengz maiv bungx yie mbuo nyei sieqv mingh bun yiem naaiv norm deic-bung nyei ganh fingx mienh, yaac laengz maiv longc ninh mbuo nyei sieqv bun yie mbuo nyei dorn. Naaiv benx laengz da'nyeic nyungc oc. Se weic zuqc ndo wuov se gorngv mbuo bungx mbuo nyei sieqv bun ninh mbuo, se weic mbuo bun ndo wuov ninh mbuo mingh zaangc ganh nyungc zienh. Mbuo mv haih hnangv nor, ndo wuov maaih jienv Ziouv Tin-Hungh aqv, hiuv duqv Tin-Hungh aqv, aengx bungx ninh mbuo mingh baaix miuc-mienv, baaix ndo wuov ganh nyungc zipv zuiz Tin-Hungh nyei jauv, zipv zuiz ndo wuov leiz-latc, da'yietv diuh leiz-latc, mv kuh maaih ganh dauh div Tin-Hungh. Hnangv naaic nor, mbuo Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv, horpc zuqc baaix ceng Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv. Hnangv naaic weic hnangv mbuo bungx mbuo nyei mienh mingh bun nda'maauh ngaatc nor, bungx ninh mbuo mingh ndo wuov ndortv njiec zuiz hnangv nor naaic, mbuo mv horpc zuqc hnangv nor. Mbuo yaac mv horpc zuqc dorh ninh mbuo nyei mienh daaih weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo dorh jienv miuc-mienv daaih bieqc mbuo nyei biauv, bieqc mbuo nyei deic-bung. Hnangv Aa^hapc hungh diex dorh nongc auv, ninh auv aapv ninh baaix miuc-mienv, dorh jienv ndo wuov ziex nyungc miuc-mienv bieqc daaih yiem I^saa^laa^en Deic-Bung. Cingx daaih oix zuqc hoqc hiuv zieqv norm dorngx gorngv wuov norm dorngx naaic wuov dorh ganh nyungc ndo wuov miuc-mienv haic, dorh la'hlopv nyei jauv daaih bieqc deic-bung. Ninh mbuo laengz mv zoux naaic. Jiex daaih 33 yiemc, faam nyungc gorngv, naaiv deix nyaanh longc weic gengx Ziouv nyei, ninh mbuo laengz fongc oc, naaiv daaih jaam jiex yiem bei, gengh jaam jiex. 31 yiemc, se gorngv naaiv norm deic-bung nyei ganh fingx mienh longc Dingh Gong Hnoi dorh laangh ziqc fai haaix nyungc ga'naaiv daaih maaic Dingh Gong Hnoi fai haaix norm cing-nzengc hnoi, yie mbuo maiv maaiz ninh mbuo nyei. Buatc taux gorngv ninh mbuo gengh oix zaangv cing-nzengc Dingh Gong Hnoi, zaangv Dingh Gong Hnoi cing-nzengc, maiv maaiz ganh fingx mienh dorh daaih bun nyei ga'naaiv, dorh daaih maaic nyei ga'naaiv. Ninh mbuo laengz jienv gorngv ninh mbuo maiv maaiz, ninh mbuo oix bun Dingh Gong Hnoi benx cing-nzengc nyei hnoi, ei jienv 10 diuh lingc wuov hnangv nor. Se mbuo buatc taux gorngv ninh mbuo gengh maaih hnyouv zieqv taux ninh mbuo dorngc nyei jauv oc. Liuz jiex daaih oc, mouz siec hnyangx yie mbuo zungv maiv zoux ndeic zuangx ga'naaiv, yaac guangc mienh qiemx yie mbuo nyei nyungc-nyungc zaeqv. Ei jienv Tin-Hungh laengz njaaux ninh mbuo nyei jauv 7 hnyangx, dingh njiec mv zuangx ga'naaiv. Liuz aeqv, ndau wuov nyanc dongh wuov jiex daaih wuov deix 6 hnyangx, ndau wuov zoux nyei jaa-dingh, zoux nyei gaeng-zuangx daaih nyanc norm hnyangx, ndau wuov dingh njiec bun ndau duqv hitv kuonx, jangx duqv nyei haah. Dingh njiec weic bun ndau duqv hitv kuonx, bun ndau wuov ninh mbuo ganh yaac duqv hitv kuonx, dingh gong. Liuz aeqv, ndau wuov ninh mbuo haaix dauh qiemx zaeqv fai dorh ndau mingh dorngx la'haaix, dongh norm hnyangx yaac zuqc bun nzuonx bun ninh mbuo, mv haih wuov hlo jienv fai mingh weic ninh mbuo qiemx jienv mbuo nyei zaeqv, mv zeiz hnangv nor, zuqc benx wuov a'hneiv nyei hnyangx. Weic haaix diuc? Weic jangx taux gorngv mbuo qiemx zuiz nyei zaeqv, Tin-Hungh zungv maaih norm hnoi guangc bun mbuo. Liuz aeqv, Tin-Hungh nyei en zungv korv-lienh mbuo. Hnangv naaic mbuo ganh dauh qiemx mbuo nyei zaeqv, mbuo yaac zuqc guangc bun ninh mbuo, bun ninh mbuo zieqv duqv taux en zingh joux waac, Tin-Hungh nyei en zingh naaiv. Haaix jiex daaih oc, yie mbuo dingc ziangx hnyangx-hnyangx gorqv-mienh oix zuqc fongc horc yietc zinh nyaanh weic yiem mbuo nyei Tin-Hungh nyei biauv qiemx fu-sux Ziouv nyei ga'naaiv. Mbuo yietc hnyangx gorqv-mienh oix zuqc fongc horc yietc zinh nyaanh weic longc yiem ndo wuov singx dinc fu-sux Ziouv nyei ndo wuov ga'naaiv. Naaiv se benx ninh mbuo laengz ngaengc waac nyei waac oc. Gengh ndo wuov mbuo hiuv duqv gorngv mbuo juangc jienv yiem jiu-baang oc, mbuo ih zanc mbuo juangc jienv yiem fu-sux Tin-Hungh, juangc norm sin, mbuo juangc diuc hnyouv. Ih zanc mbuo yaac fih hnangv nyei fongc horc ziepc gouv yietc gouv bun Ziouv Tin-Hungh weic benx mbuo juangc longc yiem Tin-Hungh nyei gong, yiem singx dinc yaac zeiz, yiem ndo wuov fungx Tin-Hungh nyei gong-mienh cuotv mingh zoux gong yaac zeiz, mbuo yaac ei jienv naaiv oc. Jiex daaih oc, 33 yiemc gorngv, naaiv deix nyaanh longc weic gengx Ziouv nyei njuov. Dongh jangx gorngv taux mongc laanh mienh bun yietc zinh nyaanh naaic, mv deix nyaanh naaiv weic longc gengx Ziouv nyei njuov. Yiem singx dinc naaiv zuqc maaih njuov daaih hietv jienv wuov cing-nzengc wuov qongx nyei njuov dieh, weic gengx Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac qiemx zuqc nyaanh weic longc naaic, weic zanc-zanc fongc horc nyei laangh ziqc caux zanc-zanc buov ziec nyei ga'naaiv. Hnangv naaic ninh mbuo se maaih buov ziec ziex nyungc bun Tin-Hungh, liuz qiemx zuqc nyaanh maaih deix ga'naaiv. Yaac longc weic dingh gong hnoi, bieqc siang-hnyangx caux norm-norm zipv qiemx longc ziec nyei ga'naaiv, weic cing-nzengc nyei ga'naaiv, weic longc ga'naaiv ziec tengx I^saa^laa^en Mienh fiqv zuiz, yaac weic yie mbuo nyei Tin-Hungh nyei biauv qiemx longc nyei nyungc-nyungc. Naaiv se ninh mbuo longc deix nyaanh weic naaic oc. Naaiv jiex daaih 34 yiemc, ninh mbuo yaac laengz gorngv, yie mbuo sai mienh, Lewi Mienh, caux zuangx baeqc fingx, hnyangx-hnyangx dingc maengc mangc gaax, ndortv zuqc haaix bungh mienh, ziux dingc daaih nyei ziangh hoc oix zuqc dorh zaangh daaih taux yie mbuo nyei Tin-Hungh nyei biauv, weic yiem Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh nyei ziec-dorngh buov, hnangv leiz-latc fiev jienv nor. Mbuo hiuv duqv gorngv ndo wuov zuangx I^saa^laa^en Mienh camv, ninh mbuo maaih fongc horc ziec ziex nyungc, fongc horc ziec weic ndo wuov fiqv zuiz, fongc horc ziec weic ndo wuov, ninh mbuo maaih camv nyungc ndo wuov zipv, ndo wuov ninh mbuo zuqc fongc horc ziec. Mv deix gong naaiv qiemx zuqc zaangh camv haic, ndo wuov daaih buov ziec, ziec fongc horc ziec nyei ga'naaiv. Hnangv naaic, benx Lewi wuov fingx nyei gong, Lewi Mienh zuqc mingh gaeqv zaangh daaih liouh jienv yiem ziec-dorngh. Hnangv naaic sai mienh se nyei gong se mv zeiz guai yiem jienv henh henh, zuqc mingh gaeqv zaangh. Ndortv zuqc haaix norm hnoi, haaix norm zanc, ndortv zuqc haaix buonc mienh mingh gaeqv zaangh, Lewi Mienh zuqc mingh gaeqv zaangh daaih hietv jienv singx dinc weic buov ziec nyei gong. Se wuov benx fu-sux yiem leiz-baaix dorngh nyei gong. Ninh mbuo yaac duqv zipv ganh fingx mienh uix ninh mbuo nyei, beiv hnangv ziepc gouv yietc gouv naaic se I^saa^laa^en Mienh daaih liouh jienv uix ninh mbuo sai mienh fingx. Jiex daaih oc, wuov 35 yiemc, yie mbuo laengz hnyangx-hnyangx dorh yiem ndau cuotv nyei daauh torngx gaeng-zuangx caux zungh zungh ndiangx nyei daauh torngx biouv. Mbuo fongc horc daauh torngx nyei gaeng-zuangx. Ziux Leiz-Latc Sou fiev jienv nyei, yie mbuo laengz dorh yie mbuo nyei dorn-la'gauv caux yie mbuo nyei saeng-kuv, se ngongh guanh, ba'gi yungh guanh nyei daauh toi dorn mingh taux zaangc Tin-Hungh nyei biauv jiu bun yiem wuov fu-sux nyei sai mienh. Naaiv ninh mbuo dorh daauh torngx nyei gaeng-zuangx, dorh daauh torngx nyei nduov wuov ngongh fai ba'gi yungh fai nduov wuov yungh fai dorh mingh nduov wuov yiem jienv singx dinc, nduov wuov bun nduov wuov aengx liemh ninh mbuo dorn-la'gauv caux jienv mingh fu-sux Tin-Hungh yiem wuov singx dinc. Hnangv nor, naaiv benx ninh mbuo nyei laengz ngaengc waac, laengz fongc horc, benx ndortv yiem zuiz mi'aqv. Ih zanc aeqv, goiv hnyouv nzuonx daaih aeqv, zoux hnangv loz nor, zoux hnangv dongh wuov zinh ndaangc mv gaengh ndortv njiec zuiz wuov nor, ninh mbuo zuqc hnangv naaic, naaiv benx goiv hnyouv nyei mienh. 37 yiemc, yie mbuo yaac oix dorh siang-laangh ziqc morc daaih nyei mbuonv, fongc horc ziec nyei laangh ziqc, zungh zungh ndiangx nyei daauh torngx biouv, siang-a'ngunc diuv caux ga'lanv youh, fungx bun sai mienh yiem yie mbuo nyei Tin-Hungh nyei biauv siou ga'naaiv nyei dorngx wuov. Ninh mbuo dorh ninh mbuo laangh ziqc, dorh ninh mbuo nyei ga'lanv youh la'haaix, daaih fungx bun Tin-Hungh, fongc horc bun Tin-Hungh, benx daauh torngx nyei, benx longx jiex nyei, mv zeiz dongh wuov zengc njiec nyei, mv zeiz dongh wuov longc ganh longc zengc daaih bun Tin-Hungh, mv zeiz hnangv nor, benx daauh torngx aqv, dongh wuov longx jiex nyungc aqv, hnangv nor, dorn-la'gauv bun Tin-Hungh ndaangc hnangv nor. Mbuo buatc taux ninh mbuo nyei hnyouv naaic gengh maaih hnyouv zoux horpc Tin-Hungh. Yie mbuo yaac oix zorqv yie mbuo nyei gaeng-zuangx 10 gouv nyei yietc gouv fungx bun Lewi Mienh, weic zuqc Lewi Mienh oix zuqc mingh norm-norm fiuv-laangz siou 10 gouv nyei yietc gouv. Hnangv naaic Lewi Mienh ninh mbuo se zoux fu-sux nyei gong yiem singx dinc hnangv. Naaic ninh mbuo se maaih leiz cuotv mingh siou 10 gouv yietc gouv, liuz wuov weic longc yiem singx dinc nyei jauv aengx yungz ninh mbuo, uix ninh mbuo hnangv nor. Ninh mbuo cingx daaih I^saa^laa^en Mienh yietc zungv 11 fingx oix zuqc fongc horc ninh 10 gouv gouv. Jiex daaih 38 yiemc oc. Lewi Mienh zipv naaiv deix ga'naaiv 10 gouv nyei yietc gouv wuov zanc, Aalon nyei zeiv-fun nyei yietc dauh sai mienh oix zuqc caux Lewi Mienh yiem siou daaih nyei 10 gouv nyei yietc gouv. Lewi Mienh oix zuqc aengx zorqv cuotv 10 gouv nyei yietc gouv fungx bun taux zaangc yie mbuo nyei Tin-Hungh nyei biauv siou jienv, siou ga'naaiv nyei dorngx. Hnangv naaic, mbuo buatc taux yiem naaiv oc, Lewi se zipv nduov I^saa^laa^en Mienh nyei 10 gouv yietc gouv daaih uix ninh mbuo nyei maengc, weic zuqc ninh mbuo se benx sai mienh wuov fingx, ninh mbuo mv zuqc, maiv duqv zoux ndeic zoux hnyouv nyanc, mangc jienv fu-sux Tin-Hungh nyei gong zoux. I^saa^laa^en Mienh uix ninh mbuo, fongc horc 10 gouv gouv daaih uix ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo ganh yaac oix zuqc fongc horc 10 gouv yietc gouv daaih yiem wuov singx dinc weic domh zuangx, weic Tin-Hungh nyei gong qiemx zuqc longc nyei. Naaic maaih deix mienh gorngv mbuo benx zunh doz mienh, ninh mbuo fongc horc 10 gouv gouv, mv zeiz oc. Mbuo zoux bieiv mienh fongc horc 10 gouv gouv caux jienv oc. Se gorngv mbuo oix ei Tin-Hungh nyei jauv nor, hnangv nor oc. Naaiv oc, mbuo buatc taux ninh mbuo dorh ninh mbuo laangz ziqc daaih yiem singx dinc, wuov fongc horc bun wuov singx dinc, benx norm fangx bun mbuo buatc taux za'gengh norm nziouc mv hnangv nor, mv baac ndau wuov jauv-louc se hnangv nor aqv. Bun mbuo mangc, ndau wuov fangx gorngv ninh mbuo gengh dorh ninh mbuo 10 gouv gouv daaih hietv singx dinc, yiem longx nyei. dorngx. Hnamv daaih ninh mbuo maaih lamz maaih nyungc oc. Naaiv nor an jienv nor, gengh ndui jienv hnangv nor, maiv dorngx bieqc gaengh oc. Jiex daaih oc, mbuo duqv buatc taux gorngv ninh mbuo laengz liuz yaac gengh ei jienv zoux aqv. 39 yiemc, I^saa^laa^en Mienh caux Lewi Mienh dorh fongc horc nyei ga'naaiv se mbiauh, siang-a'ngunc diuv caux ga'lanv-youh, taux siou singx dinc nyei jaa-sic nyei dorngx, yaac dongh yiem singx dinc fu-sux nyei sai mienh, caux zuov gaengh nyei mienh, caux baaux nzung nyei mienh yiem nyei dorngx, yie mbuo zungv maiv guangc yie mbuo nyei Tin-Hungh nyei biauv. Ninh mbuo zoux za'gengh ei jienv ninh mbuo laengz nyei ngaengc waac zoux, dongh mangc duqv buatc nyei ga'naaiv la'haaix, dongh wuov ninh mbuo fongc horc wuov, horpc zuqc dorh daaih nyei ba'gi yungh la'haaix, wuov ninh mbuo dorn la'gauv la'haaix, aengx caux ninh mbuo nyei wuov ga'naaiv, daauh torngx nyei ga'naaiv caux ziepc gouv yietc gouv yietc zungv dorh daaih ndui jienv yiem singx dinc siou nyei ga'naaiv, liemh baaux nzung mienh nyei dorngx la'haaix buangv nzengc norm ziangh hoc dongh ninh mbuo fongc horc ziangh hoc wuov. Hnamv daaih nqa'haav ninh mbuo fongc horc ziangx, ninh mbuo duqv fioux dorh mingh hietv wuov lamz la'haaix, singx dinc nyei lamz. Hnangv naaic se laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo buatc taux gorngv ndau wuov mbuo maaih qangx leih go Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh aengx bun qangx mbuo, mbuo horpc zuqc zieqv duqv en zingh, zieqv duqv en zingh daaih ndau wuov mbuo yietc zei oix zuqc aengx dau Tin-Hungh nyei en zingh. Hnangv nor dau Tin-Hungh en zingh, da'yietv aeqv, goiv hnyouv, goiv hnyouv cingx daaih zoux horpc mingh, nyiemc zuiz zoux horpc liuz aeqv, zoux daaih hnangv ndau wuov Tin-Hungh oix bun mbuo zoux nor, nyeic daaih bun mbuo ndau wuov fongc horc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, fongc horc mbuo nyei qaqv bun Tin-Hungh, fongc horc mbuo maaih nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh, weic zuqc ndau wuov Tin-Hungh bun qangx mbuo maaih maengc ziangx maaih qiex tauv, mbuo zuqc jangx taux Tin-Hungh en zingh, fongc horc mbuo bun Tin-Hungh. Naaiv se mbuo buatc taux I^saa^laa^en Mienh hnangv nor goiv hnyouv nzuonx, laengz ngaengc waac hnangv naaic. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng orqc, ih muonz duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc taux I^saa^laa^en Mienh taux naaiv douc Ging-Sou orqc, gengh maaih ziex nyungc gengh bun mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv. Mienh muoz, mborqv deix nzaangc daaih orqc, mbuo yaac fuqv fin-saeng orqc, laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng orqc. Maaih deix heuc yaac fuqv fin-saeng ong, maaih deix heuc fin-saeng die, maaih deix heuc fin-saeng youz, fin-saeng gorx orqc. Mbuo se laengz zingh orqc, laengz zingh yietc dauh fin-saeng, nyei mienh nyei fin-saeng. Maaih dauh gorngv, korv-lienh haic meih, yiem heuc meih fin-saeng ong, mv baac mv gaengh duqv zoux ong, maiv guangc fun hlorpv nor. Yie gorngv, o, yie maaih fun camv gorx, yiem Yietc Naamh Deic-Bung, Janx-Taiv Deic-Bung. Zuqc daux gaux weic yaac fuqv fin-saeng oix siemv-siemv nyei duqv zoux ong. Se laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oix gengh duqv mbenc jienv Ging-Sou longx haic bun mbuo. Mienh muoz, mbuo jangx taux yiem naaiv deix caamx, yiem naaiv deix ziangh hoc dongh mbuo zuqc yietv zuqc nyeic nyei mangc jienv Ging-Sou nyei waac daaih, yiem I^saa^laa^en Mienh orqc, dongh ninh mbuo duqv nzuonx daaih, dongh ninh mbuo duqv bungx nqoi, ninh mbuo duqv nzuonx taux ninh mbuo nyei deic-bung, maaih ziex nyungc nyei dongh ninh mbuo duqv zoux nyei nyungc zeiv bun mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv. Ninh mbuo nzuonx daaih, ninh mbuo ceix laatc, ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Liuz ninh mbuo yaac aengx hnangv haaix nor doqc Ging-Sou nyei waac, longc hnyouv nyei doqc Ging-Sou nyei waac, hnamv haic Ging-Sou. Liuz aeqv, ninh mbuo yaac nyiemc zuiz caux Ziouv Tin-Hungh, dongh ninh mbuo dorngc zuiz baamz zuiz nyei jauv jiex daaih, mv gunv ninh mbuo ganh nyei zuiz, ninh mbuo ong-taaix nyei zuiz. Liuz aeqv, taux ih muonz taux mv kang, mbuo buatc taux gorngv I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo za'gengh zieqv duqv Tin-Hungh nyei en. Liuz aeqv, ninh mbuo za'gengh laengz zoux, mv zeiz la'guaih njiec mbuox zoux pa'li pa'laaix nyei laengz ngaengc waac oc. Mv zeiz MOU. Mv deix caamx yiem Taiv deic nor, zanc-zanc MOU fai Trump oc. Jiex daaih wuov Trump oc caux wuov Janx-Taiv nyei president oc, wuov นายกรัฐมนตรี อนุทิน yaac zoux MOU, laengz ngaengc waac Gorngv taux laengz ngaengc waac jauv, mienh muoz, yiem naaiv mbuo yaac buatc taux gorngv I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo za'gengh laengz ngaengc waac caux Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo mv zeiz la'guaih laengz liuz guangc, ninh mbuo za'gengh njiec buoz zoux, ei jienv dongh ninh mbuo laengz nyei waac zoux. Mienh muoz, ih muonz naaic meih caux yie, meih caux yie ni, mbuo duqv zieqv duqv taux Tin-Hungh nyei en, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo maaih haaix nyungc oix caux Tin-Hungh laengz yiem ih muonz, yiem mbuo ganh nyei maengc, dongh mv gaengh fu-sux Ziouv Tin-Hungh wuov deix, mv kangv zorqv maengc fungx bun Tin-Hungh wuov deix mienh, mbuo haih laengz ngaengc waac nyei fai bun Tin-Hungh? Tin-Hungh aac, yie oix zorqv nyei maengc fungx bun Tin-Hungh. Yie oix fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Yie zorqv nyei maengc, oix zorqv nyei ziangh hoc bun meih, fu-sux meih. Fai maaih ziex dauh dongh mbuo zanc-zanc yiem jienv hnamv baamh gen fai hnamv Tin-Hungh, mbuo haih laengz ngaengc waac gorngv, Ziouv Tin-Hungh, ih zanc yie oix nzuonx daaih, yie oix huin hmien nzuonx daaih, yie oix gan jienv meih, yie oix hnamv meih, mv zeiz hnamv baamh gen. Fai maaih ziex dauh dongh mbuo yiem jienv zuiz, mbuo baamz jienv zuiz, mbuo haih mbuox Tin-Hungh fai, Ziouv Tin-Hungh aac, yie laengz ngaengc waac caux meih yiem naaiv mingh, yie oix huin nqaang, yie maiv oix zoux naaiv deix zuiz, maiv oix zoux yietc zungv nyei dongh Tin-Hungh maiv a'hneiv nyei jauv, mv baac yie oix huin hmien nzuonx daaih, oix zoux dongh Tin-Hungh horpc hnyouv nyei jauv. Guv liemh fin-saeng aac, muangx liuz ih muonz laengz ngaengc waac, I^saa^laa^en Mienh laengz ngaengc waac bun Tin-Hungh. Hnamv daaih fin-saeng ganh nyei maengc yaac duqv zoux duqv laengz ngaengc waac bun Tin-Hungh, yaac duqv zoux gong yiem naaiv dienx taaih orqc, lauh ndaauv fu-sux Ziouv Tin-Hungh lauh ndaauv. Hnamv daaih naaiv deix Ging-Sou nyei waac orn duqv hnyouv fai fin-saeng aengx maaih deix hnyouv jaa tipv deix oc. O, orn duqv hnyouv camv gauh lorqc liuz, yie hnamv daaih yie ganh nyei, mv zeiz hnamv lorqc, yie ganh nyei nza'hmien naaic daaih, maaih ziex nyungc dongh wuov, maaih deix mbuo hiuv nyei, mv baac mbuo bungx lorz mv zoux yaac maaih, maaih deix mbuo laengz liuz, mbuo bungx ndortv yaac maaih. Naaiv dongh I^saa^laa^en Mienh laengz ngaengc waac naaiv se jienv haic nyei orqc bun ninh mbuo. Weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh mbuo, mbuo mangc ninh mbuo nor, ninh mbuo laaix ziex nzunc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo ndortv njiec zuiz, ninh mbuo zuqc kouv, zuqc ndortv naanc, zuqc mienh guaatv ninh mbuo. Ih zanc ninh mbuo da'nqaang nzuonx daaih, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo ganh bungx ndortv ziex nyungc Tin-Hungh paaiv bun ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo mv zoux, ninh mbuo mv ei. Liuz ih zanc naaiv ninh mbuo deix bieiv naaiv dorh jienv I^saa^laa^en Mienh yietc zungv laengz ngaengc waac. Yie sienx gorngv mbuo dauh dauh maaih deix ziangh hoc mbuo za'gengh qiemx zuqc hnamv taux mbuo ganh nyei nza'hmien liuz aeqv, dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun mbuo daauv dauh Yesu mienh zoux nyei jauv naaic, mbuo horpc zuqc mbuo caux mbuo nyei Tin-Hungh laengz. Mbuo caux mbuo nyei doic, mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo nyei hmuangv doic laengz yaac longx haic, mv baac ziex nzunc mbuo baamh mienh naaic mbuo bungx ndortv, mv baac mbuo caux Tin-Hungh laengz naaiv za'gengh jienv haic nyei. Ndau wuov, ninh mbuo laengz liuz ninh mbuo za'gengh zoux. Hnangv jang fin-saeng ceng gorngv Taiv deic nyei zoux bieiv nyei mienh gorngv yaac yiem OU naaic, yie funx nor I^saa^laa^en Mienh laengz nyei naaic gauh jienv jiex naaic MOU orqc. MOU ninh kungx gorngv tengx mbuo jangx taux mbuo bieqc hnyouv nyei jauv hnangv, mv zeiz za'gengh laengz ngaengc waac hnangv naaiv nor. Mbuo horpc zuqc caux Tin-Hungh mbuo gauh horpc zuqc laengz gauh longx. Laengz liuz mbuo za'gengh horpc zuqc ei jienv zoux. Yie buatc yietc norm dorngx dongh yaac fuqv fin-saeng njaaux taux mbuo dongh I^saa^laa^en Mienh dorh ga'naaiv mingh fongc horc bun Tin-Hungh naaic. Za'gengh nor nziex mienh mv ndongc naaic camv hnangv norm fangx naaic, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv dauh dauh I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo zungv zoux nyei. Ninh mbuo zungv zoux, ei jienv dongh ninh mbuo laengz nyei waac zoux. Mbuo yiem mbuo nyei jiu-baang mienh nor, mbuo yiem Meiv Guoqv jiu-baang yaac zeiz, mbuo Meiv Guoqv nyei Yesu Mienh dongh hnyouv gorn jiu-baang maaih camv nyei. Da'maaih deix hnangv nor, maaih deix zoux, maaih deix la'kuqv dongh wuov laengz bun Tin-Hungh nyei ngaengc waac, maaih deix la'kuqv dongh Ging-Sou njaaux mbuo nyei waac, maaih deix mv jiez gorn, maaih deix siev mv duqv zoux, maaih deix mv gaengh hiuv duqv zoux, maaih deix hnamv jienv nyei mv baac mv gaengh jiez gorn hnangv nor, maaih deix jiez gorn zoux yaac buonc. Gauh guaax hnyouv naaiv dongh wuov ninh mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei, maaih deix zungv zoux bieiv nyei mv baac ninh mbuo mv maaih hnyouv, maaih hnyouv bun naaic hnangv benx ziepc gouv yietc gouv naaic mbuo daaih hiuv duqv gorngv maaih deix se sienx gorngv naaic benx loz-ngaengc waac ziangh hoc. Mv baac yie ganh ninh sienx gorngv siang-ngaengc waac fai loz-ngaengc waac daaih dongh buonv Ging-Sou yietc zungv benx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv haih jaiv sin gorngv benx loz-ngaengc waac nyei, yie mv zoux aqv. Hnangv naaiv, mbuo dauh dauh horpc zuqc jangx taux mbuo ganh nyei nza'hmien, hnamv taux mbuo ganh nyei nza'hmien. Mv gunv benx ziepc gouv nyei yietc gouv fai, mbuo horpc zuqc jiez gorn bun nzuonx Tin-Hungh. Mv gunv mbuo nyei ziangh hoc benx mbuo laengz bun Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh nyei ziangh hoc ni, mbuo za'gengh hoqc ei jienv zoux aqv. Liuz mingh zunh kuv fienx ni, zoux haaix nyungc yaac baac, hoqc Ging-Sou ni, daux gaux ni, mbuo horpc zuqc jangx jiez gorn naaiv lorqc. Liuz hnangv naaiv daaih mbuo haih duqv juangc jienv bieqc dienx taaih nyei qangx naaiv, mbuo haih duqv fin-saeng njaaux mbuo nyei ziex nyungc jauv daaih bun mbuo fingx taux mbuo ganh nyei nza'hmien liuz, mbuo aengx fingx taux ganh dauh liuz, mbuo muangx liuz, mbuo haih daaih hoqc ei jienv zoux. Naaiv se dongh naaiv aqv. Liuz yie mbuo yaac mv zeiz gorngv yie mbuo deix biaa dauh yie mbuo yaac mv hnamv jienv gorngv, o, yie mbuo kungx gorngv, yie mbuo kungx njaaux mienh hnangv, mv baac yie mbuo ganh mv zuqc lorqc, mv zuqc zoux, mv zeiz hnangv naaic lorqc. Yie mbuo ganh yaac njaaux nyei ziangh hoc maaih ziex dorh yie mbuo ganh yaac hnamv taux yie mbuo ganh nyei nza'hmien nyei, yaac nduov wuov yie mbuo nyei doic njaaux naaic yie mbuo yaac muangx taux nduov wuov gorngv mbuo horpc zuqc zoux haaix ndau nyei. Liuz naaiv se benx mbuo dauh dauh zanc-zanc qiemx zuqc orn nyei hnyouv, yie orn meih nyei hnyouv, mbuo lomh nzoih zoux jienv mingh. Hnangv nor mbuo se daaih maaih qaqv, hnangv nor mbuo se daaih haih benx yietc guanh nyei hnangv jangx wuov I^saa^laa^en Mienh nor, camv gau faam-bung feix louc nyei huing nzuonx daaih, ga'naaiv daaih fongc horc bun Tin-Hungh. Naaiv maiv gunv mbuo yiem Meiv-Guoqv, yiem Taiv, yiem Laauv, yiem Jaav-Zei Guoqv, Zong-Guoqv, Faatv Guoqv, haaix ndau yaac baac, Canada Guoqv yaac baac, mbuo horpc zuqc hnangv nor zoux. Hnangv naaiv mbuo se daaih gapv jienv, se daaih maaih qaqv nyei juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Yiem haaix norm dorngx yaac baac, mbuo yietv gapv jienv mbuo benx wuov guanh, benx yietc guanh mienh, juangc jienv fu-sux Ziouv nyei orqc. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh orqc, guei liemh fin-saeng duqv jaa jienv yietc gorngv taux laengz ngaengc waac jauv. Ziouc hnangv jangx yie gorngv nyei nyungc zeiv nor, fin-saeng nyei maengc ganh benx nyungc zeiv dongh benx laengz nyei ngaengc waac, laengz ngaengc waac caux Tin-Hungh, dongh fu-sux Ziouv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, yaac oix zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Zanc fin fin-saeng aac, fin-saeng ni laengz ngaengc waac caux Tin-Hungh fu-sux taux 100 hnyangx duqv orqc. Gaux. Zanc fin fin-saeng maaih deix nyungc fai oc, aengx jaa tipv deix mangc gaax maaih nyungc mbuo ganh nyei maengc fai ziex nyungc nyei nyungc zeiv orqc, dongh mbuo hoqc hiuv yiem ih muonz nyei Ging-Sou njaaux mbuo orqc. Yie se laengz zingh aqv, Yauh Fuqv Saeng-Die njaaux yaac porv duqv Ging-Sou longx haic bun mbuo. Laengz zingh wuov guei liemh Saeng-Die tengx jienv jaa, tengx jienv porv mengh deix. Yie mv maaih jaa oc. Yie se oix gorngv deix taux gorngv yie ganh nyei nza'hmien buonc. Ging-Sou njaaux taux yie ganh nyei nza'hmien buonc hoqc jienv mingh, hnamv jienv mingh. Liuz mbuo oix zuqc hnamv taux gorngv maiv gunv mbuo yietc zungv ndau mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo dauh dauh, dauh dauh mbuo gengh oix zuqc maaih lengc jeiv lengc jeiv mbuo ganh nyei buonc weic laengz ngaengc waac caux Tin-Hungh. Yie sienx gorngv naaic hnangv naaic. Liuz weic nyungc yie oix zuqc gorngv taux naaic, yietc liuz mv la'kuqv. Dongh wuov zanc jiez gorn hoqc Ging-Sou nyei ziangh hoc, duqv wuov zanc se lengc jeiv hoqc Ging-Sou ndaangc jiex se lengc jeiv se mbuo Iu-Mienh. Duqv wuov guei liemh Saeng-Die mbuo caux jienv Fuqv-Jiem Fin-Saeng-Die mbuo caux jienv Yauh Fuqv Saeng-Die mbuo jiez gorn ndaangc wuov njaaux Ging-Sou nyei ziangh hoc zungv njaaux yietc nzunc Ging-Sou baac liuz nqa'haav hingv mbuo zungv oix zuqc hnangv nor taux setv mueiz nyei ziangh hoc gueic jienv, Fin-Saeng-Die mbuo maan jienv daux gaux, mbuo zungv maaih waac laengz jienv fu-sux Tin-Hungh yietc seix. Weic yie daaih gorngv deix waac yie ganh nyei nza'hmien buonc zungv jiex daaih 20 lengh hnyangx haaix zanc yaac daaih yiem jienv hnyouv maiv la'kuqv dongh mbuo laengz nyei waac bun Tin-Hungh. Baac maaih deix laaix mbuo buatc nor nyungc zeiv daaux nqaang daaih mbuo hnamv taux ih zanc jienv hnamv taux maaih deix laaix mbuo buatc laaix jaax hnoi weic fu-sux Tin-Hungh nyei mienh laengz nyei gueic jienv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien laengz ngaengc waac fu-sux Tin-Hungh mbuo nyei yietc seix. Mv baac mbuo buatc taux maaih deix laaix baamh gen nyei jauv se zaangc nyei jauv zoux bun mbuo la'kuqv dongh mbuo laengz ngaengc waac bun Tin-Hungh, mbuo za'naaic aengx ndortv mingh, aengx ndortv mingh, aengx ndortv njiec Tin-Hungh nyei gong, mv baac aengx ndortv njiec zuiz, aengx ndortv njiec lingh wuonh. Mbuo gengh haiz buatc taux naaic, mbuo buatc taux korv-fiqv se taux naaic nor. Yie gorngv taux gorngv mbuo zoux fin-saeng nyei mienh fai jiu-baang nyei mienh gox fai jiu-baang doic yietc zungv naaic, nzutv zunv gorngv lorqc, mbuo benx yietc zungv sienx nyei mienh maah. Mbuo dauh dauh lengc jeiv mbuo oix zuqc maaih gorngv laengz waac gan Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei gan Tin-Hungh, bun mbuo nyei yietc seix jomc mv zeiz hnoi baav. Laengz waac gan Tin-Hungh se mbuo oix zuqc gorngv maaih guv ziangh fai daic, mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei mienh, ziangh benx Tin-Hungh nyei mienh, daic dangh jiex leih naaiv baamh gen mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv loz-hnoi mbuo Iu-Mienh maaih joux waac gorngv taux bieqc mbuo nyei biauv laaix ziangh nyei mienh daic nyei mienv ni, mbuo zungv maaih joux waac gorngv. Mbuo zuqc ih hnoi mbuo laengz waac caux Tin-Hungh se hnangv nyungc zeiv se hnangv nor hnangv nor, yie ganh lengc jeiv jangx taux naaic hnangv. Mv maaih nyungc jaa oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh oc. Zanc fin fin-saeng, mbuo oix hnangv Baulo gorngv naaiv fai, yie se ziangh weic Yesu Giduc orqc. Mbuo oix haih hnangv Baulo gorngv orqc, ziangh weic Yesu Giduc. Gorqv-kaeqv aac, gorqv-kaeqv ni laengz ngaengc waac caux Tin-Hungh, aengx laengz ngaengc waac caux yie mbuo fai? Maaih hnyouv laengz caux yie mbuo oc. Laengz jaa deix nyei hlaax mbuo yie mbuo fai? Laaih yie hnamv dangh mv gorngv taux laengz ngaengc waac, mv baac yie buatc yie fuqv fin-saeng ih muonz njaaux nyei Ging-Sou nor, se gorngv mbuo fiev benx yietc kuaaiv fangx, fiev benx yietc kuaaiv fangx ni buatc za'gengh buatc norm fangx naaic benx hnangv gorngv ziangh maengc fangx fai gan Yesu mienh nyei fangx nor za'gengh nzueic haic. Norm fangx za'gengh horpc zuqc benx yietc norm fangx daaih, mbuo horpc zuqc zuotc fai horpc zuqc zorqv daaih longc yiem mbuo nyei maengc nyungc. Mbuo hnangv gorngv yie fuqv fin-saeng jiez gorn gorngv ninh mbuo leih Tin-Hungh go, ninh mbuo mun hnyouv, ninh mbuo nyiemc zuiz, ninh mbuo nyiemc zuiz, ninh mbuo nzuonx daaih tov Ziouv guangc ninh mbuo nyei zuiz, ninh mbuo laengz ngaengc waac oix hnangv nor jangx taux Ziouv nyei en, haiz Ziouv hnamv ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo, dorh ninh mbuo la'haaix, ninh mbuo ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo, ninh mbuo duqv gaengh zuangx longx, ninh mbuo dorh daaih laengz ngaengc waac dorh daaih nzuonx bun Ziouv, dorh nzuonx daaih fu-sux fongc horc bun Ziouv. Mv norm fangx ni buatc nzueic haic. Mv norm fangx naaiv za'gengh benx yietc norm fangx dongh Tin-Hungh oix ceix en ceix fuqv bun mbuo Giduc mienh nyei fangx. Yie buatc mv norm fangx hnangv gorngv taux mbuo dauh dauh da'mau nyei lorqc, mv baac se gorngv mbuo zuotc mv norm fangx nor, mbuo haih da'nqaang nzuonx daaih lorz Ziouv, yiem zuiz liuz mbuo laengz ngaengc waac mbuo maaih hnyouv, mbuo fungx mbuo nyei maengc ndaangc liuz nor, mbuo cingx daaih haih fungx gaengh zuangx haaix bun Ziouv duqv. Liuz nor Ziouv nyei fuqv za'gengh haih daaih taux mbuo nyei maengc, daaih taux mbuo nyei hmuangv doic. Yie buatc mv norm fangx za'gengh nzueic laah, za'gengh nzueic haic. Za'gengh benx norm fangx horpc zuqc zuotc. Se gorngv haaix norm jiu-baang maaih mienh hnangv nor nor zuotc mv norm fangx camv, norm jiu-baang yie sienx gorngv jiu-baang zungv hiaangx, jiu-baang zungv haih faix njiec, jiu-baang zungv haih namx njiec, jiu-baang zungv gauh jorm jienv faaux, jorm jienv faaux hnangv. Norm fangx yie za'gengh oix buatc ndau wuov norm fangx yiem jiu-baang mienh muoz camv jienv faaux, camv jienv faaux. Sienx gorngv maaih mienh hnangv naaiv nor, hnangv I^saa^laa^en nyei ih muonz nyei fangx naaiv, ninh mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv hnangv nor zoux bun Ziouv nor. Yie sienx gorngv norm jiu-baang za'gengh maaih, hnangv gorngv maaih, hnangv nor gorngv, maaih ndouh tauv fai maaih jauv se meih hangx jiex ndaauv nyei mingh wuov douc mingh haih ndaauv nyei mingh mv zutc nyei, mv haih, norm jiu-baang mv haih hiaangx jienv mingh, mv haih faix jienv njiec fai mv haih maaih haih ndau wuov haih jiu-baang haih ndortv njiec fai mv maaih, gunv binc camv jienv faaux. Yie sienx gorngv hnangv naaiv nor. Mv baac se gorngv ndau wuov mbuo mv hnangv zuotc mv norm fangx nor, mbuo jiu-baang za'gengh haih namx njiec duqv nyei. Mbuo nyei maengc yaac mv haih zuqv zipv jienv Ziouv nyei ndau wuov fuqv camv jienv faaux, gunv zuqc zuqc jienv njiec. Naaiv benx norm fangx nor, yie haiz za'gengh oix buatc mienh jiu-baang, mbuo lengc jeiv jiu-baang maaih norm fangx lorqc laac za'gengh mv haic. Yie buatc norm fangx se longx, yie gorngv duqv mbuo naaiv oc laaix. O, wow, tov Tin-Hungh tengx jienv oc, mienh muoz, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv bun naaiv nyungc nyei nyungc zeiv, bun naaiv nyungc nyei fangx zeiv cuotv daaih yiem mbuo nyei Iu-Mienh fingx mangc gaax, haaix norm guoqv, haaix norm guoqv dongh ninh gengh goiv hnyouv daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, yiem Janx-Zei Guoqv fai Meiv Guoqv fai Laauv Guoqv fai Taiv Guoqv, dongh mbuo oix maaih hnyouv hnangv naaiv nor, hnangv naaiv deix I^saa^laa^en Mienh nor, hnangv a'jang jiez gorn nor, yiem naaiv deix caamx, yiem naaiv deix ziangh hoc dongh ninh mbuo duqv nzuonx taux, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo dorngc zuiz, ninh mbuo baamz zuiz, ninh mbuo nyiemc zuiz caux Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo jorm hnyouv nyei doqc Ging-Sou, ngorc lorz Ging-Sou nyei waac liuz aeqv, naaiv benx yietc norm qangx dongh benx hnangv nor fingv ninh mbuo, fingv ninh mbuo nyei maengc liuz bun ninh mbuo duqv nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Norm qangx naaiv, norm ziangh hoc naaiv ninh mbuo nyungc-nyungc ninh mbuo laengz bun Tin-Hungh, laengz zoux ei Tin-Hungh nyei eix nzengc. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mienh muoz gorx-youz dorh muoz, tengx jienv mbuo Iu-Mienh fingx orqc, yiem norm-norm dorngx, yiem norm-norm guoqv. Tov Tin-Hungh ganh fingx mbuo, bun mbuo hnamv Tin-Hungh, bun mbuo fingx faaux daaih liuz mangc gaax hnangv jangx jiez gorn gorngv nor, mbuo ganh ni, meih caux yie ni, mbuo maaih hnyungv dongh mbuo oix laengz caux Ziouv Tin-Hungh fai? Mbuo maaih hnyungv dongh mbuo oix zoux weic Ziouv Tin-Hungh laengz daaih zoux weic Ziouv Tin-Hungh, mv zeiz kungx hnamv taux ganh, mv zeiz gorngv laengz daaih gorngv kungx zoux weic ganh, zoux weic ganh, mv baac yiem ih hnoi njaaux meih caux yie, mbuo laengz haaix nyungc, laengz oix zoux haaix nyungc weic Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv. Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh yietc zungv fin-saeng, laengz zingh yietc zungv fin-saeng, guv liemh fin-saeng, janx fin-saeng, mbuo yietc zungv dauh dauh aengx caux jienv mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Laengz zingh dongh mbuo duqv bieqc daaih caux jienv buangh doic yiem naaiv. Mv gunv yiem ih muonz dongh mbuo duqv bieqc daaih fai yiem Asia, yiem Asia se lungh muonz zanc, yiem Meiv Guoqv, yiem America bung se benx lungh ndorm zanc, mbuo duqv bieqc daaih fai yiem naaiv norm siangx fai nqa'haav mbuo aengx nzuonx daaih mangc. Yaac fih hnangv nyei laengz zingh tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mienh muoz gorx-youz dorh muoz. Mienh muoz gorx-youz dorh muoz yiem naaiv camv nyei, gorx-kaeqv aqv, gorx-kaeqv, hnangv nor gorx-kaeqv, zorqv laanh zingh nyei, mbuo doqc mv dien, laanh doqc maah, doqc mv dien ninh mbuo nyei nzaangc nduov fiev daaih maaih camv laanh nyei lorqc. Naaiv ih zanc naaiv maaih 10 lengh laanh, 19 laanh. Laanh yaac tov jaa deix dien oc, nduov. Gorngv taux wuov I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo ganh dorngc se weic zuqc ninh mbuo duqv Tin-Hungh nyei en dorh ninh mbuo nzuonx, buatc taux gorngv Tin-Hungh gengh laengz ngaengc waac ei naaic. Mv baac maaih yietc diuc dongh wuov longc jienv haic se Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac dongh wuov E^saa^laa njaaux ninh mbuo, E^saa^laa njaaux ninh mbuo, E^saa^laa gengh ei jienv zoux nyungc zeiv liuz aeqv, Ging-Sou nyei waac zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv bun ninh mbuo buatc taux ninh mbuo dorngc nyei dorngx. Ninh mbuo cingx daaih zieqv taux gorngv ninh mbuo da'nqaang daaih yietv haiz Ging-Sou ninh mbuo zuqc zorc norm dorngx nyei, zuqc goiv haaix norm dorngx. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo dorngc norm dorngx, ninh mbuo gengh ei jienv wuov saauv jienv mingh gorngv ninh mbuo dorngc norm dorngx, ninh mbuo gengh ei wuov laengz jienv mingh. Nor mienh muoz-doic aac, wuov tov mbuo suonc hnyouv yiem Tin-Hungh nyei waac oc, mbuoqc Tin-Hungh nyei doz dorh mbuo haih fingx. Se gorngv mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh doz, zoux bieiv mienh mv njaaux Ging-Sou horpc, porv mengh Ging-Sou doix, mbuo nyei ziangh maengc yaac mv doix naaic nor, wuov mbuo mv haih dorh duqv baeqc fingx, haih duqv mbuoqc Tin-Hungh. Mbuo ganh yaac mv mbuoqc mv muangx Ging-Sou nor, mbuo mv haih dorh baeqc fingx aqv. Tov da'nqaang jangx taux naaiv gorngv bun Tin-Hungh nyei waac zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo gengh mbuoqc Ging-Sou nyei waac, mbuo cingx daaih haih buatc mbuo dorngc nyei dorngx yiem haaix, daaih qiemx zuqc zorc. Dauh dauh maaih dorngx zuqc zorc nyei, mv zeiz gorngv yie benx fin-saeng mv zuqc zorc, yie benx nduov bieiv mv zuqc zorc, mv zeiz. Mbuo dauh dauh mbuo maaih dorngx bun Tin-Hungh zorc nyei, liuz mbuo laengz zorc gan jienv Tin-Hungh nyei waac nyei nor, mbuo cingx daaih haih duqv fingx jiez daaih, jiu-baang cingx daaih haih duqv fingx jiez daaih oc. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng aengx jaa deix oc, duqv bieqc daaih bun mbuo duqv juangc jienv hnamv. Hnangv nor mienh muoz yiem naaiv norm siangx oc, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz dongh ziex dauh dongh ninh mbuo duqv bieqc daaih oc, bieqc daaih caux jienv yiem naaiv norm ziangh hoc maaih deix mv duqv fiev nzaangc mv baac hnangv naaiv oc, Dangx Luangh oc, Zei Hungh Fei fai Liuz Laangh พระบิดา fai oc naaiv Lu Fuqv Yuangh Wuov Zinh Naaiv oc, Manv Seng oc, Meiv Gi oc, Jiem Li oc, Zeux Fei, Dangx Ziou oc, maaih ziex dauh nyei duqv bieqc naaiv daaih, yaac maaih ziex dauh fiev nzaangc oc, dongh wuov gorx-kaeqv zorqv faaux naaiv daaih hnangv naaiv dauh Zeux Muic oc, Zeux Muic gorngv laengz zingh oc, laengz zingh dauh dauh fin-saeng oc, aengx duqv haiz fin-saeng mbuo oc, yiem naaiv ih muonz oc, tov Ziouv ganh tengx qaqv oc, tengx qaqv oc, fin-saeng mbuo dauh dauh oc, hnangv nor fu-sux Ziouv nyei gong oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Zeux Muic oc, caux jienv naaiv dauh fih hnangv nyei oc, ninh nyei Facebook nyei se mba'nziu siqv nyei oc, ninh gorngv tov Ziouv ceix fuqv ceix cong-mengh bun fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh camv oc, laengz zingh naaiv deix nzaangc, orn hnyouv nyei nzaangc, aengx caux jienv naaiv dauh oc, ninh gorngv laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng yietc zungv daux gaux weic yie, tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc. Naaiv dauh a'jang mbuo duqv daux gaux weic wuov dauh fin-saeng oc. Hnangv naaiv nor se tov Tin-Hungh tengx jienv wuov jaaiv mun oc, nyei jaaiv mangc mun, tengx jienv fin-saeng, tengx jienv yie. Meih Zouv Paanv oc, yaac fih hnangv nyei gorngv laengz zingh Tin-Hungh oc, duqv buangh yietc zungv fin-saeng mbuo caux mienh muoz doic dauh dauh bieqc naaiv nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun. Laengz zingh oc, laengz zingh naaiv dorc meih zoux patv oc, yiem Meiv Guoqv. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv aengx caux jienv naaiv dauh, ninh gorngv lauh haic maiv buangh fin-saeng mbuo oc. Hnangv naaic nor, eix leiz se mbuo, meih duqv daaih bieqc daaih mangc yie mbuo fai yie mbuo lauh deix duqv cuotv dienx taaih. Se laengz zingh oc. Hnangv daaih ninh lauh deix duqv daaih duqv lorqc oc. Dangh nzuonx dinx. O, Wuonh Banx fin-saeng o, qangx taux nyei oc, Wuonh Banx fin-saeng aac. Oc, hnangv naaic nor, laengz caux jienv naaiv dauh ninh gorngv, tov Ziouv oc, gengh zien nor tipv qaqv mv bei lorqc. Tov Ziouv oc, zipv fin-saeng nyei oc, tov Ziouv zipv fin-saeng nyei daux gaux waac oc nor oc. Hnangv naaic nor, laengz zingh oc, laengz zingh. Oc, hnangv naaic nor, Dangh Wuonh Fin ninh gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo oc, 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 meih nyei siang-biauv nzueic haic oc, zuov jienv yie mbuo oc, mingh caux meih bueix oc. Wuonh Banx fin-saeng oc, ninh gorngv Guv Liemh fin-saeng caux Yauh Fuqv wuov juangc haic fai oc, juangc nyei fai oc, zuqc zuqc jienv domh lui siouv. Portland naaiv 47 Fahrenheit, ndongc mbuo nyei deic-bung 8 Celsius, องศา Celsius. 8 oc, 8 nor gengh juangv nyei oc. Yiem yie mbuo naaiv, yiem yie mbuo naaiv se mv nangc ndongc Yauh Fuqv fin-saeng wuov juangv, mv baac juangv aqv. Liuz zuqv jienv lui siouv nor kuh yiem gaux. Laengz zingh naaic taux oc. Laengz zingh oc, Wuonh Banx fin-saeng. Jangx wuov yiem Bắc Sơn wuov oc, Bắc Sơn wuov, da'gueix, Pan da'gueix oc, wuov gorx wuov ninh gorngv yiem Bắc Sơn mv baac jiez gorn juangv aqv loh nor oc, Bắc Sơn jiez gorn juangv. Caux dauh naaiv dauh oc, naaiv dauh yaac fiev nzaangc daaih gorngv gengh korv-lienh haic oc, tov Tin-Hungh tengx jienv oc. Se jangx mbuo duqv gorngv taux wuov deix butv baengc nyei mienh fai oc, ziex dauh ninh mbuo gengh laengz zingh oc, laengz zingh naaiv dauh youz ninh maaih hnyouv korv-lienh taux jienv naaiv oc, Jiem Li oc, Jiem Fin Li ninh gorngv, yie tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv fin-saeng mbuo dauh dauh orn-lorqc nyei oc, a'hneiv baengc, a'hneiv buangh mbuo yietc zungv oc. Dongh naaiv aqv, dongh naaiv wuov, Pan da'gueix ninh gorngv yiem Bắc Sơn ninh gorngv, yie yiem Bắc Sơn gengh haiz juangv deix oc, juangv deix aqv. Gorqv-kaeqv gorngv taux yiem wuov deix, wuov deix camv oc, mba'hnoi mbuo mingh mienh lunx wuic wuov oc, dongh wuov caux jienv Yauh Fuqv fin-saeng gengh hnyangx gengh juangv gorx oc. Wuov Yauh Fuqv fin-saeng sin yaac nzaaux buo hnoi buo muonz oc. Gorngv Yauh Fuqv fin-saeng hnangv naaiv, Jiem fin-saeng hnangv naaiv nor lorqc. Biaa hnoi, biaa hnoi. Meih aqv. Yie mv zeiz biaa hnoi, yie jangx norm leiz-baaix naaiv nzaaux oc, juangv yietc ndaangc mingh gengh juangv oc, hnyangx nor mbuo mingh gengh juangv gorx, liemh wuom zungv oix huov. Dorh Yienx oc, Dorh Yienx ninh gorngv a'hneiv baengh orn, baengh orn ndorm oc. Baengh orn ndorm duqv buangh fin-saeng mbuo yietc zungv oc. Naaiv Fuc Bienh Yauh oc, ninh gorngv laengz zingh yietc ziex dauh fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh camv oc, laengz zingh. Caux jienv naaiv wuov a'jang dongh mbuo duqv daux gaux weic wuov oc, Yauh Zou fin-saeng, a'jang mbuo duqv daux gaux weic ninh jaaiv mun wuov oc, gorqv-kaeqv bueix jienv fin-saeng biauv. Caux jienv naaiv dauh ninh gorngv, a'hneiv gau fin-saeng mbuo biaa dauh duqv yiem nzoih nyei oc, laengz zingh. Dorh liuz lakv yaac fih hnangv nyei oc, gengh hnamv haic dienx taaih, zanc-zanc zimh jienv gunv aqv dorc maaih baengc kouv nyei yiem sin, mv baac zanc-zanc hnamv taux mbuo oc. Ninh gorngv zorqv yie biaa dauh fin-saeng oc, laengz zingh oc, zorqv yie biaa dauh fin-saeng oc, tov Ziouv ceix fuqv ceix en bun fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Laengz zingh camv oc, laengz zingh camv. Caux jienv naaiv dauh ninh gorngv a'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo oc. Yie mbuo yaac fih hnangv nyei, a'hneiv duqv buangh meih mbuo, duqv meih mbuo duqv bieqc daaih caux jienv naaiv dauh ninh gorngv laengz zingh fin-saeng die taan taux Ging-Sou nyei waac bun taux yie mbuo duqv muangx se gengh haiz tengx duqv yie camv oc. Tov ceix fuqv bun dauh dauh fin-saeng oc. Mv deix yietc zungv nyei biangh mbuo juix bun Yauh Fuqv fin-saeng maah. Ih muonz yietc zungv nyei mbu'ndongx nyei yie mbuo juix bun Yauh Fuqv fin-saeng. die, yietc fuqv fin-saeng gorx, yietc fuqv fin-saeng ong. Fai mbuo se laengz zingh, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dongh ih muonz duqv mbuo duqv daaih juangc jienv buangh doic naaiv Mienh dienx taaih, laengz zingh dauh dongh mbuo duqv jiu tong bieqc daaih, laengz zingh oc, laengz zingh mbuo fiev nzaangc daaih bun taux yie mbuo hnangv naaiv nor. Dih muonz oc, dih muonz leiz-baaix hmz, yiem naaiv Esie Bung lungh muonz, leiz-baaix hmz mbuo lungh muonz zanc mbuo aengx buangh doic, mv baac yiem Meiv Guoqv nor leiz-baaix hmz lungh ndorm zanc, mv dungx la'kuqv ziangh hoc fin-saeng aac, 5 norm oc, 5 norm. Yie mbuo mv bung 8 norm, lungh muonz zanc yiem Meiv Guoqv nor 5 norm lungh ndorm zanc oc. Hnangv naaiv nor, mbuo jangx jienv oc, zuqc setv jienv alarm clock oc. Tov jaa joux waac naaiv nyei, jangx gorngv taux yiem fuqv fin-saeng gorngv taux nduov wuov, doqc liuz Ging-Sou ei jienv ninh nyei waac zoux naaiv, yie hmuangx caux dauh doic gorngv waac nor, ninh gorngv ninh mingh buangh dauh ninh doic, wuov dauh doic aeqv, sienx Tin-Hungh nyei, mv baac ninh hopv diuv nyei, liuz ninh nyei piom waaic nzengc aqv. Liuz ninh gorngv piom haaix ndau yaac la'guaih tong cuotv nziaamv. Liuz ninh gorngv mbuox nyei doic gorngv se, Ging-Sou naaic yie hiuv nzengc lorqc, gorngv yie haaix zanc oix zunh doz yaac duqv nyei nor. Nyei doic gorngv mbuox ninh, meih hnangv nor gorngv duqv nyei, mv baac meih ganh liemh mv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux naaic hnangv haaix tengx duqv meih? Naaiv yie haiz maaih eix leiz longx nyei bieqc taux naaiv hnangv lorqc. I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo duqv haiz liuz Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo za'gengh ei jienv zoux, ei jienv laengz ngaengc waac naaiv se hnamv daaih tengx mbuo dauh dauh hnamv taux norm dorngx hnangv oc. Laengz zingh oc. Nqa'haav laai yie jangx zuqc zanc-zanc gorngv buatc mienh nduov wuov fiev waac daaih camv nyei, maaih deix yie mbuo maaih camv nzunc nyei, yie mbuo mv duqv doqc mv duqv dau, mv baac laengz zingh gauh orn hnyouv nyei waac lorqc. Zanc gorngv daux gaux weic yie mbuo, tov Tin-Hungh tengx jienv bun maaih qaqv zoux deix gong. Za'gengh laengz zingh gauh dauh dauh mienh muoz oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Naaiv maaih deix nduov wuov jangx gorngv fiev daaih dauh nduov wuov, dorh muoz muangx oc, muangx jiex la'porn nyei lamh baav mv gorngv, nduov wuov juangv bung duih mbiungc hlo haic nor, nduov gorngv haic. Juangv duih mbiungc hlo haic, dauh fiev daaih, hnyouv oc, dauh, mbuo mv haih doqc la'haaix, ninh kuv loh fiev daaih, tov Ziouv Tin-Hungh baengh orn bun fin-saeng mbuo oc, yaac tov Ziouv Tin-Hungh ceix en fuqv bun. Nqa'haav laai dauh nor, dauh nor nduov wuov laaix hiuv nyei lorqc, hnangv ninh ธีรวัตร zeiz nyei wuov, jangx wuov loz dorn wuov oc. Naaiv se cietv, naaiv se cietv, cietv se Zai Wuonh fin-saeng yiem Kunv Porn wuov dauh fin-saeng, ninh nyei muoc oc, daaih naaiv dorng jaa caux yiem naaiv Mungv Naan dorng jaa caux mienh doic jangx mbuo duqv daux gaux weic loz dorn wuov oc. Ninh gorngv laengz zingh oc, laengz zingh daux gaux weic ninh nyei m'jangc dorn wuov oc. Naaiv gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv nor oc, wuov cietv oc. Tov Tin-Hungh tengx jienv longx siepv oc. Tov Tin-Hungh tengx jienv longx siepv. Hnangv naaiv nor mienh muoz, jangx ndorm mbuo aengx maaih buangh hmuangv doic wuov nyei gorn-ndoqv nduov norm ziangh hoc oc, mbuo aengx zimh jienv aengx muangx orqc, jangx ndorm aengx maaih njaaux Ging-Sou. Hnangv naaiv nor, zanc fim fin-saeng aac, ih muonz tov fin-saeng daux gaux guon naaiv norm ziangh hoc orqc, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mienh muoz gorx-youz dauh muoz orqc, tipv qaqv mienh muoz gorx-youz dauh muoz, mv gunv zoux gong wuov deix fai butv baengc wuov deix fai orqc, caux mbuo yietc zungv fih hnangv nyei aengx fu-sux jienv Ziouv Tin-Hungh mingh. Tov Tin-Hungh ganh tengx dorh jienv. Yaac tov daux gaux weic diqv dien oc, njang dinh norm leiz-baaix orqc, saeng feix caux saeng luoqc se yiem naaiv Taiv deic nyei Yesu mienh dongh hnyouv gorn orqc nyei gorn gapv zunv orqc, 20 norm jiu-baang nyei fin-saeng caux dorh jiu-baang mienh gapv zunv maaih luoqc cietv ziepc dauh liuz, mbuo maaih yietc dauh janx nyei fin-saeng daaih njaaux yie mbuo orqc, mbuo hnoi liuz aengx caux jienv maaih deix caangh laang gong lo haaix orqc nor, tov daux gaux weic naaiv deix gong-bou oc. Laengz zingh camv orqc. Nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv dorh jienv bun yie mbuo ih muonz maaih lengc jeiv nyei qangx duqv yiem yie mbuo Iu-Mienh dienx taaih, duqv juangc jienv nor orn hnyouv doic, yaac duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou. Jiex daaih yie mbuo taux naaiv yie mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec aqv. Yie mbuo aengx oix dongh hnyouv juangc jienv daux gaux weic taux yiem Taiv deic domh zuangx nyei wuov yietc zungv jiu-baang zoux fin-saeng nyei mienh, dorh jiu-baang nyei gong-mienh, maaih hmz luoqc ziepc cietv ziepc nyei mienh taux naaiv saeng-luoqc jiez gorn, daaih oix zuqc yiem saeng-feix taux saeng-luoqc jiez gorn mingh daaih weic orn hnyouv doic caangh laangh gong koi wuic, juangc jienv ceix Ziouv nyei jiu-baang, bun Ziouv nyei jiu-baang longx faaux. Ziouv aac, yie mbuo juangc jienv nor, duqv hoqc Ziouv nyei waac jiex daaih, tov Ziouv ganh ceix fuqv ceix en njiec bun dongh jorm hnyouv ziepc zuoqv, muangx dienx taaih nyei mienh, bun ninh mbuo muangx dienx taaih nyei duqv Ziouv nyei waac orn hnyouv ninh mbuo, tengx bun ninh mbuo ganh longc Ziouv Tin-Hungh camv faaux mv daan mba'naaic hnangv, tengx duqv ninh mbuo ganh aengx dorh Ziouv nyei waac mingh aengx mingh tengx duqv ganh dauh, tengx duqv ganh dauh jorm hnyouv faaux daaih weic ganh longc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, meih mbuo juangc jienv dongh hoqc Ziouv nyei waac jiex daaih nzengc njiec mbuo naaiv, mbuo hitv kuonx tov Ziouv ganh ceix fuqv tipv qaqv bun yietc zungv dongh Ziouv nyei bou, bun mbuo da'nyeic norm leiz-baaix mbuo aengx duqv buangh doic, yie mbuo mienh dienx taaih aengx juangc jienv hoqc Ging-Sou borqv jienv mingh. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh mienh muoz, laengz zingh mienh muoz caux jienv mbuo yiem taux ih zanc, hnyouv qaqv yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv muonz yie mbuo dingh njiec, diex yietc ndorm aengx buangh oc, Taiv deic mv bung, hnangv maiv buoqv bung nor benx lungh muonz zanc. Se tov Tin-Hungh tipv qaqv ndongc wuov haav bung juangv nyei oc, maaih ziex dauh gox hiuv duqv nyei, maiv gunv mienh da'laih mingh wuov maaih ziex dauh dorc, maaih ziex dauh gox, ninh muangx dienx taaih nyei ninh mbuo mv haih fih nzaangc hnangv. Yaac taux juangv ziangh hoc nor, goux longx mangc longx, buonv-sin nor mv dungx bun maaih baengc bun haa la'haaix. Hnangv naaiv mbuo dingh njiec naaiv bye bye oc laaix. Bye bye oc, baengh orn oc, baengh orn mienh muoz.